sij hawm Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd tau mus muab Kiv Zeej Toog lawv tua tuag tas lawm, ces nkawd thiaj li rov qab los mus rau pab nraum Paj Txiv Duaj lawv zos. Tiam sis lub sij hawm no Paj Txiv Duaj niam thiab txiv los tuag tas lawm, ces nkawd los mus nyob tau muaj ib nyuag hmo rau nraud xwb, tsis paub yuav nyob tsis paub yuav ua dab tsi. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Koj niam, wb los twb tuaj tau ntau hnub lawm thiab, tam sim no los niam thiab txiv nkawd twb tsis nyob tas lawm. Yog li ntawd ces cia wb rov qab mus tsev. Ces nyob rau hnub ntawd Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li rov qab tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv rau paub tim ntxa tag. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm quaj quaj thiab hais rau nws niam nws txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv rov tuaj saib neb no, neb tsis nyob lawm ces ntshe kuv mus zaum no kuv yuav ua ib siab mus pib kuv lub neej es yuav tsis rov qab tuaj dua lawm os. Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd txawm los mus saib saib Paj Txiv Duaj niam thiab txiv ob lub ntxa tag, ces nkawd thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Nyob los muaj ib hnub ntawd, nkawd los mus txog rau paub nraum ib lub hav zoov loj loj tas zog. Thaum ub ntawd mas txawv txheej niam no deb na, tej hav zoov hav tsuag los xyoob ntoo tseem loj loj kawg nkaus. Koj nkag kiag rau hav zoov xwb mas zoo nkaus li hav zoov tsaus nyos, yog ib ob leeg xwb ces yeej tsis tshua tau luag na. Ces nkawd los mus txog rau puag nraum ib lub hav zoov loj loj tas zog, lub sij hawm ntawd tab tom tav su nrig. Ces nkawd tshaib tshaib plab tas zog ces nkawd los mus txog rau pem ntav toj, hnov dej nrov nrov rau paub nram kwj ha tuaj. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Koj niam, tsam no los tav tav su lawm thiab tshaib tshaib plab lawm ces cia wb so rau ntawm ko noj su tag tso wb mam li mus. Ces nkawd thiaj li txawm nqis hlo saum nees dab qaum los mus, nees los tshaib tshaib plab lawm thiab, thiaj li muab nees tso coj los mus noj zaub rau ib cheeb tsam qab kev qaum kev ntawd. Ces Kob Lawj Xeeb txawm hais tias, Koj niam, koj nyob no tos kuv thiab rauv taws tso, kuv nqis mus rau puag nram kwj ha nrad mus ce seb puas tau ib qho dej los rau wb haus thiab ua su. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nqis ntawd rau puag nram kwj ha lawm. Mas ntawm txoj kev ntawd rau nram kwj ha ces ib nyuag qho deb li ib daim teb rau nrad thiab no na. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li los mus xawb tsuag tsuag tau ib tsuag taws coj los mus rauv taws rau pem tog kev pem no tos Kob Lawj Xeeb. Yog li thaum no lauj, nyob rau ntawm lub roob ntawd ces txawm muaj ob tug poj ntxoog coj tau ib tug txiv neej yawg Hmoob coj los mus nyob rau ntawd. Tus txiv neej uas ob tug poj ntxoog coj los mus ntawd ces muaj lub npe hu ua Nplooj no. Nplooj mas yog ib tug txawj txawj tshuab qeej tas zog, tsis hais muaj kab ploj kev tuag kab tshoob kev kos, ces ntshe Nplooj tsis khoom xwb, yog Nplooj khoom ces Nplooj yeej mus txhua lub zos li los yog, rau qhov sawv daws yeej nyiam nyiam nws tshuab qeej heev. Ces lub sij hawm ntawd mas Nplooj twb muaj poj niam muaj peb tug me nyuam lawm. Ces Nplooj pheej tab mus ua txiv qeej, tsis hais ua rau hauv zos los yog lwm lub zos. Yog li nyob los muaj ib hnub ntawd, ces muaj ib lub zos nyob tsis deb ntawm Nplooj lawv lub zos thiab, siv sij hawm mus li yuav luag ib nyuag tav su kev nyob ntawd na. Ces lawv txawm muaj ib tug niam tsev nyob rau puag nraud xiam. Yog li thaum no ces thiaj li tso tau ob tug neeg tuaj thov Nplooj kom Nplooj pab mus ua txiv qeej. Ces kuj cuag li hais los luag tuaj thov txog yus dag yus zog lawm, ces kuj tsis pom qab yuav xyeej los yog yuav yig. Ces Nplooj thiaj li tau nrog ob tug kwv tij ntawd mus ua txiv qeej rau puag nraum lawv lub zos. Mas Nplooj ces yeej txawj txawj qeej tas zog thiab yog ib tug txiv neej yawg loj siab ntshua caj so nciav zoo nraug ntxiag. Thaum kwv tij neej tsa sawv daws hnov hais tias Nplooj tuaj tshuab qeej rau lawv lub ntees tuag los yog lub tsev no lawm, mas kwv tij neej tsa sawv daws yeej tuaj saib tuaj xyuas Nplooj nchuav ntws. Yog li ces Nplooj twb mus lawm tau peb hnub peb hmo, uas thaum lawv twb muab lawv tus poj niam ntawd ua kev cai dab qhuas tag, es tshuav qhov npaj coj mus zais ntawd lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd tab tom hnub pib qaij na, Nplooj thiaj li txawm hais rau cov kwv tij ntawd hais tias kev cai dab qhuas hauj lwm tej los tiav tas lawm, ces Nplooj los kuj tuaj lawm tau peb hnub no, poj niam me nyuam nyob tom tsev los ntshe sawv daws tos tos thiab, yog li ntawd Nplooj yuav mus tsev. Ces lawv thiaj li txawm hais rau Nplooj hais tias yeej yog li ntawd tiag, tiam sis kom Nplooj tsis txhob maj mus tsev, rau qhov lub sij hawm ntawd los lig tsawv lawm thiab nyob tsam ib pliag ho mus maub. Ces li cas los twb nyob txog hnub ntawd lawm ces kom Nplooj ua tiag pw ib hmos ntxiv. Kaj ntug rau tag kis tshiab tso lawv mam li rov qab nrhiav ob tug neeg xa Nplooj mus tsev. Ces thaum no tej kwv tej tij tej neej tej tsav sawv daws los kuj cheem cheem Nplooj ces ua rau Nplooj tsis tau tes ces Nplooj thiaj li rov qab nyob ib hmos ntxiv. Yog li thaum lawv twb muab tus poj niam Hmoob ntawd coj mus zais tiav kaj ntug los mus rau tag kis tshiab noj tshais tag, ces Nplooj thiaj li npaj zoj zeeg yuav mus tsev. Ces lawv kuj nrhiav tau ob tug hluas xa Nplooj mus tsev thiab. Tiam sis Nplooj txawm hais rau lawv hais tias kav liam cia Nplooj mus Nplooj xwb, niag nruab hnub nruab nrig li no neeg dhau kev mus mus los los yeej tsis muaj dab tsi, thiab yeej paub hais tias sawv daws hauj lwm ntau ntau ces tsis txhob tab kaum lawv. Yog mus li nag hmo ntawd es nyob tsam maub no mas thiaj li yuav neeg ua luag. Ces thaum no lawv txawm yuav kom ob tug hluas ntawd kav tsij ua Nplooj luag mus no los Nplooj kuj tsis kheev, Nplooj hais tias tsis ua li ntawd, cia Nplooj mam li mus Nplooj xwb tsis ua li cas. Ces Nplooj los pheej tab yig kom lawv tsis txhob xa Nplooj mus thiab. Yog li ces lawv thiaj li hais tias, yog koj ho tsis kheev ob tug hluas no xa koj mus, nyob tsam ib pliag nkawd laj laj rov qab los lawm es koj mus koj xwb no los cia ua li ntawd, ces peb ua koj tsaug ntau xwb lauj. Ces thaum no Nplooj thiaj li txawm sawv kev los mus tsev lawm. Ces thaum pib los ntawm lawv zos los mus mas yeej tshav ntuj nrig, me nas me noog quaj zom zaws, hnov neeg zej zog mas luaj teb ntov ntoo nrij nrawj rau paub tim tej tuaj, Nplooj yeej tsis nco qab yuav ntshai dab tsi. Tiam sis Nplooj los mus lawm tib tsam zog txog rau puag pem hav zoov, thaum no los mus dhau Hmoob tej liaj tej teb tag, los mus txog rau zoov txwj zoov laus lawm xwb yeej tsis hnov ib lub suab yuav luaj teb ntov ntoo qhov twg tuaj. Nyob rau hav zoov ces tsaus nyos hnov me nas me noog quaj sib nrhav lawm xwb ntag, hav zoov txias zias. Thaum no ces zoo nkaus li Nplooj txawm cia li txias txias siab tas zog. Nplooj pheej tab xav txog niag tuag uas Nplooj mus tshuab qeej rau es tib tug niag lwj lwj tas zog ntawd, ces zoo nkaus li txawm cia li ua rau Nplooj tsis tau luag li lawm lauj, sib rhiab pob tw tas zog. Thaum no ces Nplooj ib ke los mus ib ke tig rov qab los mus saib rau nram qub qab, zoo nkaus li tsis tau luag li lawm ntag. Ces luag tej laus hais tias ntshai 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 tau no muaj tseeb tiag lauj. Nplooj ces nws kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nraug ntxiag txawj txawj qeej thiab. Yog li thaum no neej los neej yeej nyiam, ho dab los dab yeej nyiam. Yog li ntawd lawv txawm cav cav Nplooj ces ntshe poj ntxoog hnov lawm, poj ntxoog thiaj li yuav los mus coj los mus tos Nplooj. Nplooj los mus lawm zoj ib nyuag sa rau pem toj zog xwb ua cas thaum no Nplooj saib kiag rau tom hauv ntej, ces txawm pom tib tug luaj nkaus li tus me nyuam yaus rau xya xyoo ntawd xwb ntag. Tiam sis tib tug me plaub hau ntxhov nphoov ntev ntev ti nkaus rau nram xwb pwg, cia li los mus pw tib pob nrom ceeb thaiv Nplooj kev rau tom hauv ntej no na. Tib tug me hlab sev hlab si mas liab pes vog thiab. Ub, Nplooj pom dheev ces Nplooj thiaj li nres nrees nyob tom no ntsia kiag tuaj mus, xav zoj hais tias leej twg tus me nyuam tuaj pw tav kev rau ntawd ne. Tiam sis xam kiag rau ib puag ncig ntawd, hav zoov ntsiag txiaj ntsiag to, nroj tsuag ntsuab xwb xiab tsis pom muaj leej twg. Thaum no lub ncauj tsis hais los lub siab yeej paub zoj hais tias tej zaum tus ntawd mas yuav tsis yog neeg, yuav tsum yog dab yog ntxoog li lawm. Ces cia li ua rau Nplooj ib ce tuag tas, Nplooj yuav tig rov qab los thaum no los mus deb heev lawm thiab. Yuav mus rau tom hauv ntej los ua cas muaj tib tug niag zoo li ntawd pw thaiv Nplooj kev lawm. Ces Nplooj thiaj li rov xav zoj hais tias tej laus yeej ib txwm hais tias txawm koj yuav mus rau hav zoov hav tsuag mus rau qhov twg los xij, yog thaum koj lub siab ntshai los yog koj pom poj ntxoog tej ntawd lawm, mas tsis txhob tig khiav, txhob tig rov qab. Yog koj tig khiav tig rov qab ces luag yuav muab tau koj tus ntsuj tam sim. Txawm koj pom li ntawd lawm los ua siab tawv qhawv ua txiv ntxhias mus xwb ntag, mas tus ntawd thiaj li yuav ntshai koj, thiaj li yuav muab tsis tau koj tus ntsuj tus plig no. Ces Nplooj thiaj li hais tias tas tseeb, kuv sim ua siab tawv qhawv mus kiag thiab seb nws yuav ua li cas rau kuv. Ces Nplooj thiaj li ncaj qha los mus txuas ntxiv. Ob, los mus ze zuj zus ces lub siab ntshai zuj zus, los mus ze zuj zus ces lub siab tshee hna lawm xwb lauj. Thaum no los mus txog ze tshuav muaj kiag ob dag lawm xwb ntag, los tus niag ntawd mas yeej pw tib pob tav Nplooj kev, cov plaub hau ntxhov nphoov los mus npog lub ntsej muag tas lawm thiab tsis pom xyov zoo li cas. Tiam sis Nplooj saib zoj ob txhais tes ob txhais taw, mas yog ob txhais me me tuaj tuaj plaub caws caws xwb ntag, rau tes rau taw mas khub av dub nciab. Ces yeej paub zoj hais tias tus no mas yog poj ntxoog li lawm. Ces thaum no yuav rov qab los rov tsis tau lawm thiab, Nplooj thiaj li ua siab tawv qhawv los mus hla kiag ntag, rau qhov nws thaiv Nplooj kev lawm. Ces Nplooj thiaj li ceev nrooj rhais ruam sib nrhav los mus hla kiag tus poj ntxoog ntawd rau sab tod no. Ua cas sab ceg sab tom no dhau plaws xwb tshuav sab tod nqa hlo los mus, ces txawm hnov zoo li los mus nqiag kiag ib qho dab tsi ces cia li ua rau Nplooj ntog nrov vij voog rau ntawd, ua nws Nplooj cov tav nyuj mas dhia zom zaws rau ub rau no. Nplooj cia li sawv tsis taus li lawm ntag, ob peb ntsub ob peb sawv los sawv tsis taus. Nws mloog ces zoo nkaus li nws ob sab ceg tuaj tas li lawm. Ob, sawv sawv tsis taus ces Nplooj thiaj li tig loo rov los mus rau nram qab. Ua cas tus niag poj ntxoog nrad ces cia li sawv zuj zis los mus lawm thiab ntag. Tib tug plaub hau ntxhov nphoov ntsej muag txoom tas, kaus hniav daj rhuv. Thaum no Nplooj ntshai heev li lauj, Nplooj thiaj li qw ntuj qw teb hu niam hu txiv seb puas muaj leej twg pab no los. Ua cas hu npaum cas los hav zoov ntsiag txiaj ntsiag to yeej tsis muaj suab sab li. Ces tus niag poj ntxoog ntawd txawm cia li los mus muab Nplooj mooj kiag tau, los mus yuj kiag tau Nplooj. Ces cia li muab Nplooj coj sawv tsees qhov ntawd los mus lawm. Nplooj mloog zoj thaum tus niag poj ntxoog los mus tuav kiag tau Nplooj xwb ces zoo nkaus li ua rau Nplooj pob ntseg laj tag tsis nco tom ntej tom qab. Tus poj ntxoog ntawd rub Nplooj mus ncaj ces Nplooj mus ncaj, coj Nplooj mus nkhaus ces Nplooj mus nkhaus lawm xwb. Mus mus ces tej nyuag khaub nyuag pos chob Nplooj ko taw tag, ntshav liab vog los Nplooj twb tsis hnov mob. Tej me khaub me pos muab Nplooj tej ris tej tsho dua ntuaj tas ua rau Nplooj tej nqaij mas hle tawv ntshav txia txwb txev los Nplooj twb tsis hnov. Ces tus poj ntxoog ntawd txawm muab Nplooj coj mus mus ib tsam txog rau puag pem ntav toj. Thaum no mas Nplooj nco lim looj lim looj li ua dab ntub npau suav lawm xwb, twb nco tsis meej tsis tseeb. Ces ua cas los mus txog rau puag pem ib tsob qab ntoo loj loj pem no, ua cas thaum no Nplooj saib txawm cia li yog ob tug lawm. Ces ob tug poj ntxoog ntawd coj Nplooj los mus mas yog yuav coj Nplooj los mus ua nkawd txij nkawd nkawm ntag no na. Ces thaum ob tug poj ntxoog coj tau Nplooj los mus li ntawd ces ob tug poj ntxoog zoo zoo siab tas zog lauj, txawm coj Nplooj los mus nrog nkawd nyob, nkawd txog twg los Nplooj txog ntawd. Nkawd mus rau qab roob los coj Nplooj rau qab roob, nkawd mus rau qab hav los cia li coj Nplooj mus rau qab hav li lawm. Tiam sis thaum Nplooj tshaib plab ntawd ces nkawd muab dab tsi rau Nplooj noj los Nplooj noj tsis tau li ntag. Dawj tau roob ris muab roob ris los mus rau Nplooj noj los Nplooj co co taub hau xwb, noj ntuav noj nti noj tsis tau. Mus dawj tau kab cua nab, nqa kab cua nab los mus rau Nplooj noj los Nplooj noj ntuav noj nti noj tsis tau li. Thaum no ces ua rau ob tug poj ntxoog tag tswv yim lauj. Yog li ntawd ob tug poj ntxoog thiaj li txawm sib tham hais tias kom cia ib tug zov Nplooj tso, ib tug rov qab los mus rau puag nram Hmoob tej liaj tej teb rau puag nram zos, los mus nyiag mov nqa los mus rau Nplooj noj seb Nplooj noj puas tau. Ces thaum no muaj ib tug poj ntxoog ntawd thiaj li zov Nplooj, ces ib tug ntawd thiaj li los mus rau puag nram Hmoob teb, Hmoob tuaj ua teb, ces los mus nyiag tau Hmoob ib qho mov nqa los mus rau Nplooj noj no Nplooj txawm noj tau. Ces thaum no ob tug poj ntxoog ntawd thiaj li coj Nplooj mus tsis tau deb li, thiaj pheej tab coj Nplooj los mus nyob rau pem tej laj roob, nyob ib cheeb tsam tsis deb ntawm Hmoob tej liaj teb, kom ob tug poj ntxoog ntawd ho los mus nyiag tau mov nqa coj los mus rau Nplooj noj xwb. Ces thaum no ob tug poj ntxoog ntawd twb coj Nplooj mus lawm tau peb lub xyoos nrhiav nrhiav tsis tau Nplooj li. Mus kom txiv neeb txiv yaig saib los txiv neeb txiv yaig hais tias yeej yog dab yog ntxoog coj Nplooj mus lawm xwb. Tiam sis thaum no ces neeg zej zog tsawg tsawg ib lub zos no ces tsuas muaj li kaum tawm yim, tej lub zos loj no ces tsuas muaj li 20 tawm yim xwb. Ces neeg zej zog sawv daws txawm yuav nrog koj mus nrhiav los luag tsuas mus li ib ob hnub xwb dhau ntawd rau tod, ces hauj lwm ntau ntau, luag yeej tsis khoom yuav nrog koj mus lawm. Ces Nplooj poj niam me nyuam thiab cov kwv tij kuj mus nrhiav Nplooj tau muaj li ob peb hnub ntawd xwb nrhiav tsis tau, thiab hav zoov loj loj kawg nkaus tsis paub yuav mus nrhiav rau qhov twg, ces lawv cia li puam chawj kav liam li lawm. Yog li thaum no ces ob tug poj ntxoog ntawd twb coj Nplooj mus tau peb lub xyoos xwm nkaus, uas yog Nplooj ces yeej kuag neeg kuag dab lawm xwb, qhov yog dab tseem ntau dua lawm. Ces nyob los rau hnub uas Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd rov los mus tsev es nkawd los mus txog rau pem tog kev nkawd los mus noj su ntawd, ces tab tom ob tug poj ntxoog coj nplooj tso yuav nqis los mus rau nram kwj ha, yuav los mus dawj roob ris dawj kab cua nab noj rau nrad no. Ob tug poj ntxoog txawm los mus pom Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd los mus so noj su rau ntawd. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li txawm npaj siab hais tias yuav los mus nyiag nkawd li zaub mov nqa coj los mus rau nplooj noj no na. Ces thaum no muaj ib tug thiaj li los mus zov nplooj nyob ib qho nyuag deb ntawm txoj kev rau pem, ntshe yuav muaj li ib daim teb rau pem hav zoov pem. Ho ib tug txawm nqis los mus rau nram Paj Txiv Duaj nkawd es yuav los mus nyiag nkawd li zaub mov. Ces lub sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj tseem los mus rauv taws xwb, ho Kob Lawj Xeeb nqis los mus rau nram hav dej lawm. Ua cas thaum Kob Lawj Xeeb los mus txog rau nram kwj ha, tus dej ntawd mas yog ib tug me nyuam dej kwj ha me me vov qaum taw xwb. Ua cas Kob Lawj Xeeb saib cov pob zeb uas nyob rau hauv tus dej mas zoo li muaj dab tsi los mus muab cov pob zeb ntawd dawj, mas ntxeev dawb vog rau ub rau no. Kob Lawj Xeeb saib lub pob zeb twg los zoo nkaus li yeej raug dab tsi muab dawj tag li. Kob Lawj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ab, tej no niag hav zoov hav tsuag thiab deb tag npaum li no, ntxim twb tsis muaj leej twg tuaj txog rau ntawm no, ua cas haj tseem muaj dab tsi los mus muab cov pob zeb no dawj ntxeev tag li no thiab? Nyob tsam yog poj ntxoog pob. Tiam sis Kob Lawj Xeeb kuj xam xam rau ub rau no tsis muaj dab tsi, thiab cov pob zeb ntawd los ntxim li yuav dawj li nag hmo ntawd lawm. Ces thaum Kob Lawj Xeeb xav zoj tau li no mas zoo nkaus li twb ua rau nws xob xob ib ce lawm thiab ntag. Nyob rau nram kwj ha nrad los yog kwj ha hav xyoob tsaus nyos xwb. Ces Kob Lawj Xeeb los kuj cia Paj Txiv Duaj nyob ib leeg rau pem kev xwb, nws kuj ntshai nyob tsam Paj Txiv Duaj tsis tau luag thiab. Nws thiaj li txawm los mus txiav tsuag tsuag tau ib lub raj dej ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm ib txhais npab ntau ntawd. Nws thiaj li muab coj los mus ce kiag tau ib raj dej, ces nws kuj ceeb nrooj nram kwj ha rov qab los mus rau pem Paj Txiv Duaj pem no. Ces thaum no mas tus nyuam poj ntxoog twb los mus zov Paj Txiv Duaj lawm. Zov Paj Txiv Duaj seb Paj Txiv Duaj yuav muab dab tsi los mus ua su, tso nws yuav nyiag ib qho nqa mus rau nplooj noj no na. Tiam sis Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd cov su los yog nkawd tej zaub tej mov nkawd nqa nrog nkawd tuaj mus ntawd ces yog ncuav thiab yog nqaij qhuav xwb. Rau qhov koj yuav tuaj mus ntuj deb kev ncua ntev li no yog koj ntim zaub ntim txhuv, yog yuav ntim kom txaus noj ces ntau ntau thiab ris tsis taus. Tiam sis yog koj ntim ncuav thiab ntim nqaij qhuav no ces koj ho ntim tau ntau dua thiab txaus noj. Yog li thaum Paj Txiv Duaj los mus rauv tau taws ces nws thiaj li txawm muab ob lub ncuav coj los mus txhiab rau ntawm ntug cub, thiab muab tau ob peb tug nqaij qhuav coj los mus ci rau ntawd. Ces thaum no lauj, tus poj ntxoog twb los mus nyob rau ntawm Paj Txiv Duaj ib sab nrog Paj Txiv Duaj zov ncuav lawm thiab ntag. Nws twb npaj tos Paj Txiv Duaj ci siav ces nws yuav nyiag nqa mus rau nplooj noj no. Mas tus poj ntxoog ntawd ces nws npas tau Paj Txiv Duaj lawm, Paj Txiv Duaj tsis pom nws. Tiam sis nws ho npas tsis tau Kob Lawj Xeeb, nws tsis nco qab txog Kob Lawj Xeeb lawm. Ces thaum Kob Lawj Xeeb mus nqa dej los nram kwj ha los tshwm plaws, Kob Lawj Xeeb nyob nram no ntsia los mus rau pem txoj kev pem Paj Txiv Duaj no. Paj Txiv Duaj zaum tib pob rau sab tom no, ho nyob rau sab qhov cub sab tod yog tib tug poj ntxoog zaum tib pob tsaj hnyuj hnyo tuav rawv tib res nplooj rau ntawm tes, ntsia ntsoov Paj Txiv Duaj. Kob Lawj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ub, tus poj ntxoog ntawd tsis yog nws yuav los mus thab los mus yuj Paj Txiv Duaj los yog ua cas? Cia kuv sim ua kom nws txhob pom kuv thiab seb. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm de kiag tau ib daim nplooj los, muab xuab tsuag tsuag ua tau tib tug, txheev kiag tib zaj khawv koob rau, muab daim nplooj ntawd coj los mus rhais kiag rau ntawm nws pob ntseg. Thaum no ces txawm yog neeg thiab yog dab los yeej tsis muaj leej twg yuav ntsia pom Kob Lawj Xeeb li lawm thiab ntag. Kob Lawj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau pem. Thaum no ob lub ncuav uas txhiab rau ntawm qhov cub tab tom yuav siav, ho cov nqaij ces siav tsw qab ntxiag lawm ntag. Ces Kob Lawj Xeeb saib ua cas tus nyuam poj ntxoog cia li cev kiag tes los mus lauj zog tau Kob Lawj Xeeb tshais nqaij, ces sawv tsees khiav ceeb nrooj ntawd rau pem laj roob lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li xav zoj hauv siab hais tias, Tsov tom no, nws xav tias ntshe kuv tsis pom nws no pob, tseem yuav nyiag kuv tshais nqaij thiab, cia kuv sim raws qab mus seb. Ces Kob Lawj Xeeb los thiaj li ceev nrooj raws tus me nyuam poj ntxoog ntawd qab mus thiab ntag. Kob Lawj Xeeb lawv qab nram no ces pom nws khiav mas ua nroj co nto co nto ua ntej rau pem lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm raws raws los mus txog rau puag pem ntav toj pem no, txawm muaj ib lub qab zeb loj loj nyob rau pem. Ces tus nyuam poj ntxoog txawm khiav los mus ploj ntais rau pem lub qab zeb lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus txog saib no, o, yog ob tug poj ntxoog liam sav. Yog ob tug poj ntxoog coj tau ib tug txiv neej yawg Hmoob, tib tug hwj txwv dub nciab plaub ntxhov nphoov, tus me khaub hlab hnyo coj los mus nyob rau pem qab zeb pem sav. Es tus poj ntxoog ntawd thiaj li los mus nyiag Kob Lawj Xeeb nkawd tshais nqaij nqa los mus rau nws noj ne. Thaum tus poj ntxoog nqa los mus txog, ces tus poj ntxoog thiaj li txawm cev kiag tshais nqaij ntawd rau Nplooj. Nplooj cia li txais nkaus tshais nqaij ntawd coj los mus noj zoj zeeg li lawm. Kob Lawj Xeeb saib zoj ces paub hais tias tus no tseem yog neeg na, yuav tsum yog ob tug poj ntxoog no muab coj los mus lawm xwb ntag. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li tshem kiag daim nplooj ntawm nws pob ntseg npuaj tej yim taw, qw ua suab tawg plho. Ob, ob tug poj ntxoog saib zoj no ua cas pom Kob Lawj Xeeb nyob tib pob rau ntawd, ces txawm ua rau ob tug poj ntxoog ceeb thiab ntshai, ib tug thiaj li khiav kiag ua nroj co nto rau sab pob zeb sab tod lawm, ho ib tug khiav ua nroj co nto rau sab pob zeb sab tom no, ploj ntais rau pem ub lawm lauj. Ho thaum no nyob li ntawm Nplooj, ces Nplooj ua tib tug qhov muag hlaws hlo tuaj rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus nthos nkaus Nplooj npab thiab hais tias, Koj tuaj nyob dab tsi rau ntawm no? Tiam sis Nplooj ces twb tsis meej pem, tsis paub hais tias Kob Lawj Xeeb yog leej twg. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm rub rhe Nplooj thiab hais tias, Cia li nrog kuv mus tsev tam sim no. Ces Kob Lawj Xeeb cia li muab Nplooj coj los mus lawm. Ub, ob tug poj ntxoog saib zoj, tshuav Nplooj nyob rau nram qab zeb lauj. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li maj mam rov los mus xauj. Ua cas ob tug poj ntxoog los mus txog ces qab zeb du lug xwb tsis pom Nplooj lawm. Ob tug poj ntxoog paub zoj hais tias yuav tsum yog tus nyuag neeg puag ta ntawd muab Nplooj coj mus lawm ntag. Ces thaum no ob tug poj ntxoog thiaj li tig loo lawv kiag Kob Lawj Xeeb nkawd qab los mus. Kob Lawj Xeeb kuj txawm muab Nplooj rub nrov rig ruag los mus tshwm plaws rau nram Paj Txiv Duaj. Paj Txiv Duaj tsa loo hau saib no ua cas Kob Lawj Xeeb coj tau tib tug txiv neej yawg mas khaub hlab hnyo plaub ntxhov nphoov hwj txwv kom nyo ceb muag zees los mus txog rau ntawd. Ua rau Paj Txiv Duaj ceeb, Paj Txiv Duaj thiaj li qw ib suab thiab hais tias, Kob Lawj Xeeb, tus ntawm ko yog neeg los yog dab, koj coj qhov twg los na? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob rawm maj hais dab tsi ntau, kav tsij tu wb cov nra thiab peb yuav mus tam sim no, tsis txhob noj su lawm. Ces thaum no Paj Txiv Duaj ntsia zoj Kob Lawj Xeeb xwb nws yeej paub lawm thiab. Nws thiaj li txawm muab ib daim nplooj los mus qhwv kiag ob lub ncuav ntawd ntsaws kiag rau hauv hnab los mus tu tsuag tsuag nkawd tej nra, pov rhees rau saum nees dab qaum. Cab kiag nkawd ob tug nees ua ntej, ho Kob Lawj Xeeb cab kiag Nplooj lawv qab, ces lawv thiaj li taug kev ncaj qha los mus lawm. Thaum no ob tug poj ntxoog saib zoj ub tsis tau na, ob tug nyuag neeg no cia li lam yuav muab wb txij wb nkawm cab mus li ntawd mas tsis tau kiag li. Ces ob tug poj ntxoog no thiaj li ncaj qha los mus tos kiag Kob Lawj Xeeb nkawd kev, ua tsuag tsuag khawv koob los mus npas Kob Lawj Xeeb nkawd qhov muag. Ces Kob Lawj Xeeb nkawd mloog mas nkawd twb los mus lawm deb ib tsam, ntxim li twb los mus hla dhau lub zoov ntawd rau puag nraum ub lawm ntag. Tiam sis ua cas thaum no nkawd saib rau tom hauv ntej no, zoo li nkawd rov qab los mus txog rau qhov qub xwb. Ua twb zoo ntsia ces pom lub cub tawg puag ta Paj Txiv Duaj rauv nyob rau tod. Saib rau ib cheeb tsam ntawd ces yog qhov chaw puag ta Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd los mus so noj su rau ntawd xwb ntag. Thaum no nkawd thiaj li tig loo los mus sib sib ntsia. Kob Lawj Xeeb lub ncauj tsis hais los lub siab paub zoj hais tias yuav tsum yog ob tug poj ntxoog ua li lawm. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Koj txiv, zoo nkaus li twb mus deb heev lawm thiab wb tsuas mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej nkaus xwb, ua cas wb haj tseem rov qab los mus txog rau qhov qub chaw thiab? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob hais dab tsi ntau, kav tsij mus. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm rov qab cab ob tug nees ua ntej, Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab cab Nplooj lawv qab. Lawv kuj rau siab ntso mus lawm zoj ib tsam, ua cas rov qab los mus tshwm rau qhov qub thiab xwb. Ub, saib rau tom hauv ntej ces yog qhov qub chaw Puag ta Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd los mus noj su thiab xwb lauj, lub cub tawg tseem nyob rau tod. Zaum no yog zaum thib ob lawm ntag. Paj Txiv Duaj kuj rov qab hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Koj txiv, qhov no yog qhov qub chaw thiab xwb ne, ua cas ho zoo li no? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Koj niam, tsis ua li cas, kav tsij rau siab ntso mus xwb. Ces Kob Lawj Xeeb nkawd twb los mus lawm ib tsam los rov qab los mus tshwm qhov qub thiab xwb lauj. Lwm no ces twb yog lwm thib peb kiag lawm ntag, mus peb lwm no rov qab los mus tshwm rau tib qho qub chaw xwb. Lub sij hawm ntawd ces lub hnub twb dai ncuv rau tim npoo roob lawm. Tus duab tshav ntuj ces daj li rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo lawm xwb. Ib pliag tom ntej no ntxiv xwb ces yuav tsaus ntuj lawm ntag. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Koj niam, wb mus peb lwm no los rov qab los mus txog qhov qub chaw xwb, tsam no yuav tsaus ntuj lawm. Ces muab ob tug nees khi cia rau ntawm ko tso, npaj dej npaj taws npaj hmo noj, es hmo no wb yuav pw rau ntawm no. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus tshawb tsuag tsuag tau ib txoj hlua. Lub sij hawm no nyob li ntawm Nplooj mas yeej ua tib tug tsis meej pem li lawm. Nplooj mas yeej ua tib tug qhov muag hlaws hlo rau ub rau no, ho nyooj laug laws xwb ntag. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm muab kiag tau ib txoj hlua los mus khi kiag Nplooj rau ntawm ib tug ntoo. Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd thiaj li mam los mus npaj hmo noj zoj zeeg lawm. Ua cas Kob Lawj Xeeb nkawd twb los mus ua tsis tau tau hmo, ces txawm hnov Nplooj ua nrov nkig nkeg nkig nkeg ho ua tib tug qhov muag hlaws hlo. Hnov Nplooj nriaj ua nws txoj hlua ntawd mas nrov nrij nrawj. Nkawd tig los mus ntsia ces Nplooj ntsia ntsoov rau tom txoj kev, cuag nkaus li muaj leej twg nyob rau tod xwb. Ho thaum no nkawd ob tug nees los tib yam nkaus, ob tug nees mas yeej ntsia ntsoov los mus rau tom txoj kev thiab xwb ntag. Kob Lawj Xeeb paub zoj hais tias yeej yuav tsum yog ob niag nkhaus tes nkhaus taw nyob rau tod li lawm. Thaum no ces Nplooj ua heev dhau lawm lauj, ua rau tsob ntoo uas Kob Lawj Xeeb muab Nplooj khi rau ntawd mas co ua zog txoog xwb ntag. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm sawv tsees los mus thiab hais tias, Kuv yeej paub hais tias yuav tsum yog neb xwb. Yog hais tias neb heev nriam no, sim tawm plaws los mus sob, tsis txhob pheej nkaum li ko. Kob Lawj Xeeb hais li tag nrho ces ua cas txawm hnov luag ob suab hiv hiv rau tod tuaj, ho diaj ib tsob me nyuam ntoo tod ces ua rau tsob ntoo co zog txoog thiab xwb ntag. Thiaj li txawm tshwm plaws tod los, Kob Lawj Xeeb saib ces yog ob tug poj ntxoog leej tuav rawv tug nab ntsuab rau ntawm tes, ho ua heev hlo rau Kob Lawj Xeeb, yuav los mus nrog Kob Lawj Xeeb sib ntsuas dag ntsuas zog, vim yog hais tias Kob Lawj Xeeb muab Nplooj uas yog nkawd tus txij tus nkawm coj los mus lawm. Thaum no Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd saib zoj ob tug poj ntxoog ncaj qha tod los lawm, ua rau Paj Txiv Duaj ntshai heev li lauj. Paj Txiv Duaj thiaj li txav zog rau ntawm Kob Lawj Xeeb nrab qaum. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Paj Txiv Duaj, koj tsis txhob ntshai, kuv yeej yuav tsis pub kom nkawd ua tau li cas rau koj li. Yog li ntawd koj nyob twj ywm ntawm no na. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm ntho nkaus nws rab ntaj sawv tsees los mus rau tom ob tug poj ntxoog. Ob tug poj ntxoog thiaj li fiav si nkawd ob tug nab ntsuab xyab nqag qhov ncauj rua ras tod tuaj rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li thau hlo nws rab ntaj hniav ntse plias xuas tib ntaj los mus xa teb ob tug nab ntsuab ntawd, tu nrhau ob ya poob nthav rau hauv av nti luj luam ntswj lias rau hauv lawm xwb. Ob tug poj ntxoog thiaj li txawm nyooj laug laws thiab hais tias, Niam heev nriam los yog yuav pom xwb los mas. Mas nkawd los yeej leeg tuav rawv res nplooj rau ntawm tes thiab. Nkawd thiaj li tsa hlo nkawd ob res nplooj ntawd los mus roos kiag nkawd taub hau xwb ces nkawd cia li yaj ntshis ploj ntais qhov ntawd li lawm ntag. Kob Lawj Xeeb xam ntsig lees rau qhov twg los tsis pom li lawm. Ua cas tos nco xwb ces hnov mob tib teb rau ntawm Kob Lawj Xeeb tav, ua nws yog tib tug taws qhuav dam daws ob ya rau ntawd. Kob Lawj Xeeb thiaj li xuas tib ntaj los mus rau qhov ntawd los tsis raug thiab. Thaum no yog ob tug poj ntxoog ntaus Kob Lawj Xeeb ntag. Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab nthe nqho thiab tias, Heev nriam tawm los mas, ua cas tseem yuav nkaum thiab? Nkawd rov qab xuas tib yav taws qhuav los mus laj teb Kob Lawj Xeeb xwb qwb, thiaj li ua rau Kob Lawj Xeeb ntog nkaug nris kauv pes ntxees rau nram qab ke. Tab tom tom thawj muaj ib tsob qos tsov nyob rau nrad, cov nplooj to qhov txhaij vog thiab. Kob Lawj Xeeb thiaj li xauj kiag hauv cov qab nplooj tuaj mus rau pem txoj kev, ua cas pom ob tug niag plaub hau ntxhov nphoov leeg tuav rawv rab qws nyob rau pem. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li xuas tib ntaj ib daim nplooj ntawd tu nrho, ntho nkaus daim nplooj ntawd los mus tuav rau ntawm tes, ncaj qha los mus rau pem. Ob tug niag poj ntxoog xav tias ntshe Kob Lawj Xeeb tsis pom nkawd no, nkawd txawm zam zuj zis rov qab los. Kob Lawj Xeeb thiaj li xuas tib ntag tuaj mus xav teb ib tug ntawd vau hlo rau ntawm txoj kev, ua nws ntshav txuas ntsos tuag kiag rau ntawd lawm. Yog li thaum no tshuav ib tug lawm xwb lauj, nws saib zoj ntshe Kob Lawj Xeeb ntsia pom nws lawm thiab nws yuav kov tsis yeej Kob Lawj Xeeb, ces nws thiaj li tso tes plau khiav ncaj qha ntawd rau puag nram kwj ha lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nthe nthe pem no tuaj mus thiab hais tias, Heev nrias ua cas tseem khiav lawm thiab? Tsis txhob khiav me, kuv yuav ua kom nws txha qob kiag rau ntawd thiab los mas. Ces thaum no twb yuav tsaus ntuj tiag tiag li lawm, tiam sis Kob Lawj Xeeb txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Koj niam, wb tsis txhob pw rau ntawm no, ces wb rhais chaw mus pw rau tom qhov tiaj zog tod. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm muab nkawd cov nra tsaws tsuag tsuag rau saum ob tug nees, cab kiag ob tug nees ua ntej. Kob Lawj Xeeb thiaj li mam los mus daws kiag tau nplooj, muab nplooj coj kiag nrog nkawd los mus lawm. Lawv tav toj ntawd los mus txog rau puag nram kwj ha, lawv mam li los mus pw rau nrad. Ces nyob kiag rau hmo ntawd tus poj ntxoog thiaj li txawm rov loo, yog yuav los mus yuj Kob Lawj Xeeb ntag, rau qhov nws paub hais tias yog Kob Lawj Xeeb pw lawm, mas yog nws los mus yuj tau Kob Lawj Xeeb ces Kob Lawj Xeeb yeej yuav tsis meej pem. Thaum no nws mam li qhia cai rau Kob Lawj Xeeb, tiam sis Kob Lawj Xeeb twb xub paub ua ntej lawm hais tias li cas los nyob rau hmo ntawd tus poj ntxoog yeej yuav tsum rov qab los xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus txua tsuag tsuag tau tib rab hneev xyoob, muab cov hluav ncaig coj los mus thav rau txaij zees. Kob Lawj Xeeb thiaj li txiav kiag tau ob yav kav tsawb los, txawm muab Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd ob ce khaub ncaws coj los mus looj tsuag tsuag rau ob yav kav tsawb ntawd, nqa coj los mus tso kiag rau ntawm ib sab ntug cub. Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd thiaj li mam txav zog rau pem toj lawm. Ces Kob Lawj Xeeb kuj de kiag tau peb daim nplooj los muab xuab tsuag tsuag tau peb tug txheev peb zaj khawv koob rau. Muaj ib daim coj los mus rhais kiag rau nplooj pob ntseg, ob daim coj los mus rhais kiag rau Kob Lawj Xeeb nkawd pob ntseg. Kob Lawj Xeeb thiaj li tuav rawv nws rab hneev rau ntawm tes, zaum thiab zov tos ntag, rau qhov yeej paub lawm hais tias ib pliag saum toj no ces tus poj ntxoog ntawd yeej yuav tsum los xwb. Kob Lawj Xeeb los tuav rawv tib daim nplooj qos tsov rau ntawm tes thiab ntsia ntsoov tuaj mus rau nram ob yav kav tsawb. Kob Lawj Xeeb twb tos tos lig los mus ib tsam, thaum no Paj Txiv Duaj ces nws twb tso tso zog tas zog lawm. Ua cas Kob Lawj Xeeb txawm hnov ob tug nees ntaug ntaug taw ho zoo li pheej tshuab nrov plig pleg plig pleg. Thaum no mas nyob rau nram lub qhov cub ces yeej tseem cig liab pluj pliv no na. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li muab daim nplooj qos tsov tsom kiag pem no tuaj mus. Ob, saib ces tus nyuam poj ntxoog twb los mus caij rawv yav kav tsawb uas Kob Lawj Xeeb nws muab nws cev khaub ncaws looj rau lawm ntag. Kob Lawj Xeeb ua khawv koob rau lawm thiab ces tus nyuam poj ntxoog nws los txog nws saib no yav kav tsawb ntawd yog Kob Lawj Xeeb. Ces qhov nws los mus caij rawv ntawd mas yog nws los mus mooj los mus yuj Kob Lawj Xeeb no na. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li rub rhe nws rab hneev pem no tuaj mus. Tus xub mas yeej muab cov hluav ncaig coj los mus tha txaij zees rau thiab. Tso plhuav xwb ces tus xub ya nrov fwj los mus teb tus poj ntxoog ntawd hauv siab, thiaj li ua rau tus poj ntxoog ntawd quaj ib suab dov zog rau nram qab qhov cub, nti nrov vij voog rau nrad, ces rov qab sawv tsees khiav sa lam rau puag tom hav zoov lawm. Tiam sis tus poj ntxoog los mus ntoog ntoog mob ib tsam rau tom hauv paus xyoob xwb ces kuj los mus tuag rau tod lawm thiab. Yog li nyob rau hmo ntawd tub ntsuag tsov lawv kuj pw ib hmos ntsia txiaj ntsia to kaj ntug los mus rau tag kis tshiab. Ces tub ntsuag tsov thiab Paj Txiv Duaj nkawd thiaj li mam muab nplooj coj nrog nkawd los mus lawm. Thaum los mus txog rau paub nram lub zos Hmoob, thiaj li txawm los mus noog cov Hmoob nrad hais tias seb puas muaj leej twg paub nplooj, los pos yog nplooj puas yog lawv cov neeg. Ces thiaj li mam sib noog sib noog no, nplooj kuj tsis yog nyob rau nraum lawv lub zos nraud, tiam sis nplooj yeej keev keev tuaj ua txiv qeej rau nraud lawm, lawv yeej paub nplooj kawg. Mas twb tau hnov hais tias nplooj tau ploj thiab pawv mus tau peb lub xyoos no lawm, sawv daws yeej xav hais tias ntshe nplooj tuag lawm no ua cas nkawd ho tseem coj tau nplooj los mus txog rau ntawd thiab. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd thiaj li txawm los mus piav piav li qhov nkawd tau los mus ntsib los mus pom nplooj ntawd rau cov kwv tij neej tsa Hmoob mloog tas. Cov kwv tij neej tsa Hmoob thiaj li hais rau nkawd hais tias nplooj lub zos los kuj nyob tsis deb rau ntawm lawv thiab, Siv sij hawm mus li tav su kev xwb ces kuj mus txog lawm. Yog li thaum no Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd los maj maj kev, nkawd kuj tsis muaj sij hawm yuav xa los yog yuav coj Nplooj rov mus cuag Nplooj tsev neeg Nplooj kwv Nplooj tij. Ces nkawd thiaj li hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd kom lawv pab coj Nplooj mus tsev. Tiam sis mus txog tsev mas tsis txhob rawm maj coj nws los mus rau hauv tsev, mus khawb ib lub qhov rau tom tog tsev khaws quav nyuj los mus rau hauv, muab Nplooj coj los mus tsau quav nyuj kom puv ib tsug 13 hnub los yog kom nws rov qab meej pem tso, mam li coj nws los mus rau hauv tsev mas thiaj li tsis txhaum dab qhuas thiab. Kob Lawj Xeeb los mus hais li rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd tag, ces Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd thiaj li mam dhau rov qab los mus tsev lawm. Twb ntev los mus lawm, ntshe lub sij hawm twb yuav dhau los mus muaj li ntawm yim cuaj kaum lub xyoo ntawd. Thaum uas Tub Ntsuag Tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd nyuam qhuav los mus nyob tshiab tshiab rau hauv lub zos Pub Thawj, ces nyob rau xyoo ntawd nkawd txawm mus ua tau ib daim teb pob kws nyob rau puag tim taw tsuas. Mas nyob rau tid ces txawm yog ib lub roob tsua loj loj tas zog thiab laug los mus deb heev li. Mas lub roob tsua ntawd ces nyaj liab cuam mas coob coob tas zog. Sawv ntxov tsees ces yeej hnov txiv cuam mas kau kho siab zis ua hav ntxhe ntws rau puag saum hauv tsua tuaj. Ho tsaus ntuj zus ces hnov nyaj liab cuam nce chaw pw, sib nthe ziag qees rau tim ntav tsua tuaj thiab. Ces thaum pib mus ua daim teb ntawd xwb mas Tub Ntsuag Tsov yeej hais rau Paj Tsua Ntab lawm hais tias, Koj niam, nyaj liab cuam coob coob tas zog li, wb daim teb no los nyob ze ze rau taw tsua thiab ces ntshe lam ua xwb xyov ob hnub puas yuav tau noj lauj. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Kav liam puas chawj los mas koj txiv, rau qhov yus yog neeg los tshiab los lig ces tej qho zoo luag twb muab ua tas lawm. Yog li xyoo no wb npaj tsis tau lawm ces lam ua qhov no tso lwm xyoo mam li mus nrhiav dua rau qhov chaw tshiab. Ces Tub Ntsuag Tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd thiaj li txawm mus ua daim teb ntawd. Mas lub sij hawm ntawd ces Kob Lawj Xeeb tseem yog ib tug me nyuam tub muaj hnub nyoog li ntawm xya yim xyoo xwb no na. Ces nkawd kuj rau siab ntso mus ua nkawd daim teb pob kws ntawd. Daim teb pob kws ntawd los yog ib daim nyob ze rau tim taw tsua, ces av zoo zoo av ntxhee ntxhee av dub nciab xwb. Yog li cov pob kws mas zoo zoo tas zog. Cov kav pob kws ces yeej luaj nkaus li ko riam ko txuas ntawd li ntag. Ces los mus rau thaum cov pob kws tab tom txhawv ntxhuav liab vog, muaj qee lub ntawd ces pib siav pib tuag ntxhuav ntawd, ces cov liab txawm pheej tab nqis saum pob tsuas los mus noj nkawd cov pob kws ua ntu zus. Ces hais txog liab no mas tej zaum cov laus sawv daws yeej paub zoo. Liab no mas yog los mus noj dib noj taub noj pob kws hauv teb mas noj lim lim hiam kawg nkaus na. Thaum nws tsau lawm ces nws muab tej pob kws tej dib tej taub ntawd noj ua si. Ib lub no ces noj ib kaug ob kaug xwb muab dam pov tseg, tej dib tej taub ces muab tsoo tawg tas dawb vog rau tej qab teb luag teb li. Ces cov liab los mus noj ib lwm mas xam cov pob kws cov liab los mus noj ntawd ces yog koj mus ntais twb yuav tau li ib ob nra nees lawm. Ces thaum no pob kws pib siav xwb ces liab txawm pib los mus noj lauj. Tub ntsuag tsov nkawd tuaj mus txog, ces liab los mus muab pob kws dam ua pob kws lov tag ho muab pob kws noj muab pob kws ntais poob dawb vog rau pem luag teb. Tej dib tej taub uas txi txi nyob rau pem, ces liab muab de muab tsoo tawg tas, muaj ib txhia ces muab nqa rau puag saum pob tsuas li lawm. Thaum no ces nws los mus noj tsis yog noj ib zaug xwb, los mus noj txhua txhua tag kis. Yog li ntawd ces noj ntau cov pob kws yeej yuav tag thiab ntag. Txawm ua rau tub ntsuag tsov npau npau taws tas zog. Tub ntsuag tsov mus ua khawv koob rau los cov liab tsuas yog tsis los ib ob tag kis ntawd xwb dhau ntawd ces rov qab los dua thiab. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm mus ua tau ob lub pob tawb cuab rau pem luag teb. Cov pob tawb cuab liab no mas tej zaum sawv daws yeej keev keev pom thiab yeej keev hnov tej laus piav los mus lawm. Lawv ua lub zoo li lub nkuaj ntoo na, ces muab pob kws coj mus tso rau hauv, thaum liab los liab pom liab nkag mus muab mus noj, mus nphav txoj hlua txhais ces lub ncauj kaw rau ces cov liab nyob tsheej niag pab rau hauv tawm tsis tau rov qab. Ces tub ntsuag tsov txawm mus ua tau ob lub nkuaj ntoo cuab rau pem luag teb. Yog li los mus rau tag kis ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li sawv ntxov rov qab tuaj mus xyuas seb puas mag liab. Ces thaum nws mus txog no ib lub tsis tau txhais tiam sis ib lub txhais lawm. Nws thiaj li txawm los mus xyuas lub txhais ntawd no, ua cas txawm mag tau ob niam txiv thaiv liab twm hawj thiab ib tug me nyuam. Ces raws li cov liab uas pheej los mus noj noj tub ntsuag tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd cov pob kws, es tej thaum nkawd pom nyob rau saum tej ntav tsua thiab hnov quaj ntawd mas tsuas yog cov nyuag liab khaub puab liab daj liab me ntawd xwb. Tiam sis mus cuab pob tawb rau no txawm mag ob niam txiv liab twm hawj thiab nrog rau ib tug me nyuam. Ces tub ntsuag tsov yeej paub lawm hais tias tej zaum ob niam txiv liab twm hawj no los sab roob tsua sab nraum ub los. Ces ob niam txiv liab twm hawj no nkawd coj me nyuam thiab ces ntshe nkawd yeej muaj ntsis tsiv. Ces nyob rau tag kis no cov liab daj liab me liab khaub puab ntawd txawm tsis los li lawm. Ces tub ntsuag tsov los mus npau taws thiab liab los mus muab nws cov pob kws noj tag ntau heev lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hais tias ob niag tsov tom no los mus noj pob kws heev dhau lawm, cia kuv muab nws tua kiag ris coj mus noj tim tsev seb. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas phom nphoo nphoo rau ob niam txiv liab laus tuag tag nrho. Ces tub ntsuag tsov kuj txawm yuav muab tus me nyuam liab tua thiab no, tiam sis tus me nyuam liab ces tseem me, zoo li kuj tsis paub dab tsi. Ces tub ntsuag tsov xav xav ces nws txawm cia li tsis tua tus me nyuam liab ntawd, nws txawm cia li muab tus me nyuam liab twm hawj ntawd tso khiav rov qab nce rau puag pem taw tsua lawm. Ces nws thiaj li mam muab ob niam txiv liab laus ntawd ris coj los mus ua noj rau puag tim tsev lawm thiab. Yog li ces nyob li ntawm tus me nyuam liab uas tub ntsuag tsov tau muab tso khiav rov qab ntawd, thaum tub ntsuag tsov los mus muab ob niam txiv liab laus tua mas nws yeej nyob rawv hauv lub nkuaj ntsia ntsoov tub ntsuag tsov. Txawm nws yuav yog ib tug tsiaj xwb tsis paub lus los nws yeej pom ntsoov thiab paub hais tias tub ntsuag tsov muab nws niam nws txiv tua tag lawm. Ces thaum no nws txawm cia li zeem kiag tau tub ntsuag tsov lub ntsej muag, zeem kiag tau qhov tub ntsuag tsov muab nws niam nws txiv tua ntawd lawm lauj. Yog li tus me nyuam liab twm hawj uas tub ntsuag tsov tsis tua muab nws tso rov qab no, nws rov mus lawm zoj tau peb lub xyoos tom qab no ntxiv, thaum no ces txawm ua rau nws loj tuaj tiav txiv kiag lawm. Yog tib tug txiv thais liab, plaub mas npws loo ntxhib khuav kaum daj rhuv kaum chom ceev lawm xwb ntag. Nyob los muaj ib tag kis ntawd ces tus txiv thais liab no txawm sawv ntxov los mus rau pog nram ib lub kwj ha hav tsawb, los mus xawb seb puas muaj txiv tsawb noj. Tiam sis thaum nws los mus txog rau nrad los mus xawb xawb ces kuj tsis muaj cov txiv tsawb siav li thiab, tsob twg siav ces mab thiab lwm yam tsiaj los mus muab noj tas li lawm. Ces thaum no los tus txiv thais liab ntawd tshaib plab lawm thiab, yog li nws thiaj li tau noj cov pob tsawb taug kwj ha pem los mus. Ces txawm los mus txog rau ib tsob tsawb, nws saib rau saud no muaj tib lub pob tsawb liab ploog, ho cov txiv tsawb uas tsis tau siav ntawd ces ua tib pob thooj nrauv vias los mus rau puag hauv no muaj 24 thij. Tsob tsawb no ces txawm yog ib tsob tsawb pov haum li tej laus hais, muaj pov haum nyob rau hauv. Thaum tus txiv thais liab no los mus txog ces nws thiaj li txawm nce hlo mus de kiag tau lub pob tsawb ntawd los, thiaj li muab lub pob tsawb ntawd tev tsuag tsuag noj cov plawv mos hauv. Ces nyob rau ntawm lub pob tsawb ntawd txawm muaj ib lub pov haum nyob rau hauv no na. Tiag tiag cov pov haum tsawb no mas yog thaum yav nruab hnub li no ces lub pov haum nws nqis rov qab rau pog hauv lub hauv paus tsawb lawm. Yav sawv ntxov li qaib qua zom zaws ntawd mas nws mam li nce hauv lub hauv paus tsawb rov qab tuaj rau saum tsob tsawb nqis los mus rau lub pob tsawb. Mas thaum twg yog lub pov haum ntawd nce hauv tus tsawb tuaj mus yog muaj leej twg pom, ces saib tus tsawb mas yeej cig ntsaj thuav xwb ntag. Yog li ntawd tej zaum lub pov haum no yeej yog tus liab ntawd hmoov lawm, es nws thiaj li tsis tau nkaum rov qab thiaj li tseem nyob rau ntawm lub pob tsawb. Ces thaum tus liab muab noj noj los mus txog rau hauv lub plawv tsawb no txawm pom lub pov haum nyob rau hauv, yog lub kheej kheej luaj nkaus lub qe nquab, tiam sis tib lub me cig ntsuab xiab cig ntsaj thuav xwb ntag. Ces tus liab twm hawj no thiaj li txawm hnia hnia saib yog dab tsi no. Ua cas thaum nws los mus hnia hnia ntawd ces lub pov haum cia li khiav nkag plho tus liab twm hawj qhov ntswg rau puag pem taub hau li lawm. Cia li ua rau tus liab twm hawj ntawd taub hau mob kub lug ncu nco. Tus liab twm hawj ntawd ntshai nws thiaj li tig loo dhia khiav raws cov hav tsawb ntawd los mus. Dhia dhia tib pliag zoj xwb ces tus liab twm hawj cia li los mus ntog nkaug nris rau nram ib lub hauv paus tsawb thiab tsis hnov li lawm. Tus liab twm hawj twb pw pw rau nrad los mus lig ib tsam hnub twb tawm tuaj siab ntse rau puag saud. Ces tus liab twm hawj ntawd mam li xeev rov los, ntsia ntawm cov nplooj tsawb rau puag saud ces pom tus duab tshav ntuj ci ntua saud tuaj. Tus liab twm hawj thiaj li tsa hlo nws sab tes los mus thaiv tus duab tshav ntuj ntawd kom tsis txhob ci ci rau nws qhov muag. Ua cas thaum no tus liab twm hawj nws saib nws sab tes, ces txawm cia li yog tib sab tes txawv txawv tas zog lawm, zoo nkaus li nws cov plaub ntawd ces luv luv twb ploj yuav tag, ho sab tes ces zoo nkaus li yog tes neeg lawm ntag. Tus liab twm hawj saib zoj ua cas nws sab tes ho zoo li ntawd ces nws thiaj li txawm sawv tsees los mus zaum, saib kiag nws tej caj npab tes taw ib ce ntawd no ua cas nqaij liab ploog, ho tes taw ces muaj tso thooj kiag tes taw neeg lawm ntag, tsuas yog hais tias tseem muaj ntsis tuaj plaub xwb. Thaum no ces txawm ua rau tus liab twm hawj ntawd nws tig rov qab ntshai nws tus kheej, nws thiaj li tig loo dhia khiav thiab quaj qw ua hav ntxhe ntws. Tiam sis ua cas lub sij hawm nws dhia khiav ntawd mas nws dhia tau tej plhaw siab thiab deb heev li. Dhia ib plhaw mas ntshe yuav deb tag tsam li ntawm ob los yog peb lub qua tsev, thiab nws mloog mas nws lub cev tseem sib tshaj qub lawm. Nws dhia rhawv rhees rau puag saum cov ntsis nplooj los mus lawm xwb ntag. Tus liab twm hawj no dhia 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 los mus txog rau paub nram kwj ha ua rau nws tshaib plab thiab nqhis dej heev. Nws thiaj li nqis los mus haus dej rau hauv hav dej no. Nws rov los mus pom nws tus kheej nyob rau hauv. Lub sij hawm no nws saib nws tej ntsej muag qhov ncauj qhov ntswg pob ntseg ntawd, ces yeej thooj kiag li neeg li lawm ntag, tsuas yog hais tias tseem muaj ntsis tuaj plaub xwb. Yog li tus liab twm hawj no thiaj li cev tes los mus plhws nws tej ntsej muag tas, nws thiaj li tig rov qab los mus saib nws tus kheej dua ib zaug ntxiv. Thaum no nws txoj kev xav cia li xav txawv dua qub lawm. Nws saib nws tus kheej tib tug liab qab ploog tsis muaj khaub ncaws hnav, ces zoo nkaus li txawm ua rau nws rov qab txaj muag rau nws tus kheej. Nws thiaj li tau dhia ntawd los mus rau paub pem pob tsuas. Thaum nws dhia ntawd los mus rau pem pob tsuas mas nws mloog mas nws lub cev ces muaj zog zis, dhia los mus yeej tsis hnov sab li ntag. Nws thiaj li los mus nyob rau puag saum hauv tsua, ntsia ntsia los mus rau puag tim tub ntsuag tsov lawv lub zos, ntsia los mus rau tub ntsuag tsov lawv tej liaj teb, ua rau nws txawm cia li rov qab xav txog kiag tub ntsuag tsov lub ntsej muag, xav txog lub sij hawm thaum tub ntsuag tsov xuas phom los mus tua nws niam nws txiv, ua ntshav mas txawm liab vog los nws ntsej muag, tau ua rau nws chim siab heev li lauj. Nws thiaj li txawm ua pa hlob pa yau xav zoj hais tias, kuv yeej yuav tsum rov qab los mus nrhiav kom tau koj tus nyuag neeg ntawm ko, tua koj pov tseg, pauj kev ntsim siab qhov uas thaum koj tua kuv niam kuv txiv tseg kuv ua ntsuag xwb mas thiaj li yuav tag. Ces tus txiv thais liab no los yog tus dab liab no thiaj li txawm nqis rov qab los mus rau sab nraum tub ntsuag tsov lawv zos. Thaum nws los mus txog rau paub nram Hmoob ib daim teb, pom Hmoob ua teb rau nrad, ua cas nws saib ces Hmoob muaj ris tsho, Hmoob hnav ris tsho, Hmoob tsis liab qab li nws. Nws ntsia ntsia nws tus kheej tag, nws ho tig los mus ntsia ntsia cov Hmoob ntawd, ces nws thiaj li txawm rov qab lawm. Nws rov los mus ib tsam zoj yuav tsaus ntuj ces nws thiaj li mam rov los mus rau nram Hmoob teb, ces Hmoob twb mus tsev tag lawm. Nws thiaj li mam los mus rau tom Hmoob tsev teb, los mus tshawb tshawb Hmoob tej vaj tej tsev tod. No Hmoob kuj txawm muaj ib co khaub ncaws qub qub thiab ntuag ntuag lawv muab khuam rau tod. Ces tus txiv thais liab no thiaj li txawm los mus muab tau Hmoob ib ce khaub ncaws coj los mus hnav. Thaum nws hnav tau Hmoob cev khaub ncaws ntawd tag, ces nws yeej thooj kiag li yog ib tug neeg lawm thiab ntag. Nws los mus muab cev khaub ncaws ntawd hnav tag, ces nws thiaj li rov qab rau puag saum pob tsuas, ntxees rau sab pob tsuas sab puag nraud lawm. Ces lub sij hawm dhau los mus tus txiv thais liab no thiaj li tau rau siab ntso los mus kawm tes taw txuj ci, yeej tsis muaj leej twg yuav qhia rau nws. Tiam sis nws txawm los mus ua raws li nws lub siab txoj kev xav uas nws xav tau, tso nws yuav rov qab los mus pauj kev ntsim siab ntawm tub ntsuag tsov, tua tub ntsuag tsov pov tseg. Thaum tus liab no nws yim los mus kawm ces ua rau nws lub zog yim loj tshaj qub tuaj. Lub sij hawm ntawd nws los mus ntaus cov tsawb liab uas luaj nkaus ncej puab ntug thiab loj tshaj ntawd, mas xa tib teb xwb ces tus tsawb ntawd mas tawg txaws txua vau nrov vij vaj rau nram kwj ha lawm xwb ntag. Muaj ib lub kwj ha hav tsawb nyob rau puag nraud, thaum tus liab no tsis tau los mus kawm txuj ci rau ntawd, mas lub hav tsawb no yog tib lub kwj ha tsawb npog luas rau puag nram ub lawm xwb. Tsaus ntuj zus mas me nas txheeb nas hooj twm mas quaj nrov qhij qhaj rau nrad tuaj. Tiam sis tus dab liab no los mus nyob tau ob peb hlis rau ntawd xwb, ces muaj tsab peev xwm muab cov tsawb ntawd ntaus lov ntaus dam tag, ua rau lub kwj ha ntawd ces qha nrig, yeej tsis hnov ib tug nas ib tug noog yuav quaj yuav tshe rau ntawm lub kwj ha ntawd tuaj li lawm ntag. Ho nyob li ntawm tus liab ntawd los cia li ua rau nws muaj zog thiab muaj tswv yim tshaj qub tuaj. Thaum no mas nws tseem dhia deb tshaj qub lawm thiab, twb tsis yog hais tias dhia deb ob peb lub qua tsev xwb. Muaj tsab peev xwm dhia ti nkaus rau puag saum tej ceg xyoob ceg ntoo, dhia nto plaws rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo li lawm ntag. Ces tom qab thaum tus liab tau lub pov haum ntawd los mus tau muaj li ob los yog peb lub xyoo tom qab ntxiv, cia li ua rau tus liab ntawd txawj tes taw thiab ntse txawj hais lus li neeg tuaj lawm. Yog li thaum no tus liab ntawd thiaj li tig rov qab los mus nrhiav tub ntsuag tsov. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces tub ntsuag tsov thiab nws tus kwv Vaj Ncuab nkawd txawm mus ntaus ntses rau puag nram hav dej no. Nkawd nyuam qhuav mus txog rau puag nram tog kev xwb, ces txawm cia li pom tib tug txiv neej yawg dhia rhees saum ib tsob ntoo los mus txawb ntua rau hauv plawv kev thaiv kiag nkawd kev. Tus txiv neej ntawd mas lub cev sib khav, dhia saum tsob ntoo los mus txawb rau hauv av hnov nrov pauj no xwb. Tub ntsuag tsov thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li nres nrees. Tub ntsuag tsov ua ntej ho Vaj Ncuab lawv qab. Tub ntsuag tsov thiaj li ntsia ntsia tus txiv neej ntawd ka taw ti rau saum taub hau. Tus txiv neej ntawd mas yog tib tug txiv neej yawg Hmoob liab taws xwb, tiam sis nws kuj tig dab qaum tuaj tsis pom lub ntsej muag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tus kwv tij, koj yog leej twg thiab yog ua cas koj ho los mus thaiv wb kev li no? Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov tig loo tod los. Tub ntsuag tsov saib ces yog tib tug txiv neej yawg Hmoob laus taws paij paij txig hwj txwv kom nyo. Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd thiaj li taw tes ntshis rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, koj nco puas tau lawm? 10 lub xyoo uas dhau los mus ntawd koj tau muab kuv niam thiab kuv txiv tua tuag tas tseg kuv ua ntsuag, chim kuv siab heev. Yog li hnub no kuv thiaj li yuav rov qab los mus nrog koj sib tawm tsam sib ntsuas zog, pauj kev ntsim siab rau kuv niam thiab kuv txiv ntag. Thaum no tub ntsuag tsov txawm yuav ntsia li cas los zoo nkaus li nws yeej tsis tau keev pom tsis tau keev ntsib tus txiv neej yawg Hmoob ntawd los mus dua. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tus kwv tij, koj hais dab tsi tiag? Puas yog hais tias koj yuam kev neeg lawm? Raws li kuv ntsia mas koj thiab kuv wb twb tsis tau keev sib ntsib, tsis tau keev muaj caub muaj chim los mus dua ne. Mas nyob li ntawm tus dab liab no ces nws yog tsiaj xwb thiaj li ua rau nws laus sai heev. Nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 10 xyoo xwb tiam sis tub ntsuag tsov ntsia nws ces twb yog ib tug neeg muaj hnub nyoog li 40 los yog 50 lub xyoo ntawd lawm. Thaum no tus dab liab saib tub ntsuag tsov tsis paub nws lawm, ces tus dab liab thiaj li ua ntsej muag hnyav zog ntxi kaus nyas tod tuaj. Ua cas tub ntsuag tsov saib ces yog tib lub ntsej muag liab txoom tag, qhov ncauj qhov ntswg qhov muag ua tib pawg, ho plaub mas ntxhov nphoov dub nciab xwb. Tus dab liab ntawd tib nkaum taub hau rov qab mam li rov qab yog tib lub ntsej muag neeg, ua rau Vaj Ncuab nyob rau tom qub qab Vaj Ncuab ces ceeb tag. Ua tij laug, tus ntawm ko ces ntshe yog dab xwb tsis yog neeg lauj. Thaum no tub ntsuag tsov saib zoj yog ib tug liab, ces tub ntsuag tsov los thiaj li mam rov qab ras dheev tau 10 lub xyoo dhau los mus ntawd, nkawd ob niam txiv mus ua teb rau puag tim taw tsua. Tub ntsuag tsov tau cuab pob tawb mag ob niam txiv liab thiab ib tug me nyuam. Tub ntsuag tsov tau muab ob niam txiv liab tua tuag tas, thiab tso tus me nyuam liab ntawd rov qab lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li mam ncaws ncaws hau thiab hais tias, Os, kuv nco tau lawm los? Koj ces txawm yog tus me nyuam liab uas kuv muab tso rov qab ntawd ntag puas yog? Tus dab liab thiaj li taw tes ntshis thiab hais tias, Tub ntsuag tsov, 10 lub xyoo dhau los mus ntawd koj tau muab kuv niam kuv txiv tua pov tseg tas lawm. Yog li hnub no kuv yuav tsum los mus tua kom tau koj pov tseg xwb mas thiaj li yuav tag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tus me tub, ua siab kom txias txias tso. Yav tag dhau los mus ntawd vim kuv tsis nco xav, kuv thiaj li tau muab koj niam koj txiv tua pov tseg tas lawm. Tiam sis kuv tsis xav nrog koj sib ntaus sib tua, kuv paub hais tias kuv tshuav koj nqi lawm. Yog li ntawd seb koj xav tau dab tsi ces hais los, yog yam kuv muaj kuv mam li muab rau koj xwb, tso wb tsis txhob sib ntaus sib tua. Tus dab liab thiaj li zais hniav zeeg thiab hais tias, Dab tsi los kuv tsis yuav, hnub no kuv yuav tsum tua kom tau koj pov tseg. Tus dab liab hais li tag nrho ces nws thiaj li dhia rhees tod tuaj ua tib tug rau tes rau taw ntse ntsuav, qhov ncauj rua ras kaus dhos nkwb nkaus, los mus npuaj ob peb teg rau ntawm tub ntsuag tsov hauv siab, tiam sis tub ntsuag tsov thaiv tau tag nrho lawm. Tus dab liab thiaj li rov qab tib tsaug taw tuaj mus. Ob, zaum no tus dab liab ceev zog lawm, tub ntsuag tsov tsa hlo nws ob sab tes tuaj thaiv no thaiv tsis tau. Tus dab liab sab ko taw thiaj li dhau plaws los mus tuam teb tub ntsuag tsov hauv siab uas nws tub ntsuag tsov thaub zog ob peb cuam rov qab. Hnov nws hauv siab mob ncus nco thiab ntag, tub ntsuag tsov thiaj li cev hlo tes los mus plhws plhws nws hauv siab tag nrho thiab hais tias, Tus me tub, kuv xav hais tias yuav li no xwb tau lawm, vim kuv tsis xav nrog koj sib ntsuas dag ntsuas zog txuas ntxiv. Tus dab liab tsis hais dab tsi ntau li, rov qab dhia rhees tib ntiag tod xuas tib nrig tuaj mus lawm. Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Tij laug ceev faj. Tub ntsuag tsov nyuam qhuav tsa hlo tes los mus thaiv xwb ua cas tus dab liab ntawd yuav mus nrawm ua luaj. Tus dab liab lub nrig twb dhau plaws los mus teb tub ntsuag tsov ntsej muag, ua nws tub ntsuag tsov fee hlo rov qab thaub thaub rau sab tod lawm. Thaum no tub ntsuag tsov hnov sov so ntawm qhov ntswg los nws cev loo tes los mus so zog yog ntshav lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau tus dab liab ntawd hais tias, Tus me tub, yog hais tias kuv hais koj tsis yuav, kuv ua tuaj koj txhob tu siab na. Tus dab liab thiaj li hais tias, Muaj txuj yeej meem ua tuaj, muaj ci yeej meem ua los ntag, kuv yeej tsis tau ntshai koj li. Tub ntsuag tsov thiaj li txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tag nrho, ntsub kiag ua rau nws lub cev puv npo ntshav tu nrho. Thaum no tus dab liab thiaj li rov qab dhia tib plhaw tod tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li nqus nrig zog dhia rhees tom no mus, pom tus dab liab ob sab tes ces yim plawv pliag tuaj lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus thaiv xa ob peb teb ntawd ua nws tus dab liab mas plaub zeeg ntshaws, ho tub ntsuag tsov ob lub tsawj teg ntawd mas mob ncus nco. Tus dab liab thiaj li thaub zog rov qab, tub ntsuag tsov thiaj li thaub zog rov los. Pom tus dab liab tib ntiag dhia tib plhaw rau saum ib tsob ntoo, los mus ntshua kiag tau tib tug ceg ntoo saud. Tus dab liab dhia rhees saud los muab tus ceg ntoo tib npuj los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li dhia rhees rau tom ntej zog, tus dab liab los mus npuj teb tub ntsuag tsov qhov qub chaw, ua nws av mas dhia liab vog rau ub rau no. Tus dab liab tsa loo hau hauv los muab tus ceg ntoo ntawd tib nplawg tuaj mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus txais nkaus tau, thaum no leeg tuav tog. Tus dab liab thiaj li siv zog ntsos thawb tom no tuaj mus, tub ntsuag tsov thiaj li siv zog ntsos thawb tod tuaj. Xau nws tus ceg ntoo ntawd dam daws ua ob ya, tus dab liab txawm ua qhov ncauj rua ras los mus npawv nkaus tub ntsuag tsov caj pas no. Tiam sis tub ntsuag tsov tsa hlo tes los mus tsawv nkaus tau tus dab liab ntawd caj dab, muab tus dab liab ob peb ntsawg los mus rau lub pob zeb luaj nkaus lub tog ntawd, xa ua nws pob zeb tawg pleb nrees ho tus dab liab taub hau tawg tas. Tub ntsuag tsov thiaj li mam muab tus dab liab tso vau kiag rau ntawd. Tus dab liab nti nti nyuag pliag zoj xwb ces ua rau tus dab liab cia li tuag kiag lawm. Ua cas thaum no ces mam li pom ib lub pov haum tawm plaws ntawm tus dab liab qhov ntswg los mus. Thaum lub pov haum ntawd poob nthav rau hauv av xwb ces tus dab liab uas ib nrab neej ib nrab liab ntawd cia li rhais kiag rov qab los mus yog tib tug txiv thais liab twm hawj, plaub mas txheeb dub nciab ntxhov nphoov lawm xwb. Ces tub ntsuag tsov thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li mam paub hais tias tos tus liab no ho txawj hais lus thiab muaj zoo txuj ci npaum no los yeej vim yog tus liab no mus noj tau lub pov haum no lawm ne. Tub ntsuag tsov thiaj li khaws nkaus tau lub pov haum ntawd coj los mus saib saib tag ye lub pov haum tsawb, ces tub ntsuag tsov thiaj li muab ntsaws nkaus rau nws duav siv. Tub ntsuag tsov thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li txawm muab tus niag liab ntawd luag zog coj mus faus rau nram qab ke lawm. Ces twb ho nyob nyob los mus tau ob peb nyuag hnub tom qab ntxiv, Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd mam li mus saib niam tais thiab yawm txiv rov los txog. Ua cas thaum no nkawd saib lawv lub tsev ho yog ib lub tsev tshiab tshiab lawm, ho nyob rau ib puag ncig qab vaj tsib taug ntawd mas pom cov hmoov kub hnyiab dub vog rau ub rau no. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Koj txiv, ua cas wb mus tau ib lub hlis no rov qab los xwb es peb lub tsev ho tsis yog lub qub lawm? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Xyov thiab tiag koj niam, cia mam li mus rau pem tsev noog niam thiab txiv nkawd seb yog ua li cas. Thaum Kob Lawj Xeeb nkawd rov los mus txog tsev, thiaj li mam noog tub ntsuag tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd hais tias yog ua li cas nkawd mus tau ib hlis no rov los txog tsev xwb es lub tsev ho ua dua lub tshiab lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam qhia rau nkawd hais tias, twb yog lub sij hawm nkawd mus saib niam tais thiab tsis nyob ntawd lawm, tau muaj ib co neeg phem tuaj tua tub ntsuag tsov thiab hlawv lawv lub tsev, yog li thiaj li tau rau lawv lub tsev kub hnyiab tas li ntawd lawm xwb. Tiam sis tub ntsuag tsov twb tau muab tus neeg phem ntawd tua tuag lawm thiab. Tus neeg phem ntawd ces txawm yog Liaj Tsua ntag. Yog li ces twb nyob nyob los mus rau puag tom qab no, txawm muaj ib lub zos twj cuab nyob rau pab nraum ib lub plawv zoov. Yog mus ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos Pub Thawj no rau puag nraum lub zos twj cuab nraud, ces ntshe yuav siv sij hawm mus thaj tsam li ntawm ob los yog peb hnub kev mas thiaj li yuav mus txog. Lub zos twj cuab ntawd ces txawm yog tib cuab kwv tij los mus nyob rau hauv xwb. Mas cov kwv tij Hmoob ntawd yog ib sob los yog ib pab kwv tij Hmoob Lees, muaj li xya yim qhoj phua ntawd xwb. Ces lub zos twj cuab los yog lub zos Hmoob Lees no mas lawv yeej nyob los mus tau muaj li tsib rau lub xyoo ntawd lawm thiab. Ces nyob rau hauv lub zos Hmoob Lees no txawm muaj ib tug hluas nkauj los yog lawv ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Lig. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Lig tab tom loj tuaj nto hluas nkauj muaj hnub nyoog li ntawm 16 17 lub xyoos. Mas nyob rau hauv Nkauj Lig lawv lub zos hauv ces Nkauj Lig thiaj li yog tib tug ntxhais uas loj nto nkauj nyob rau lub sij hawm ntawd xwb. Dua ntawd ces yog Nkauj Lig tej viv ncaus tej niam hluas kwv niam hluas tij uas tseem me me twb tsis tau loj, thiab yog Nkauj Lig cov nus lawm xwb. Ces Nkauj Lig los yeej tsis muaj ib tug phooj ywg, tsis muaj ib tug Hmoob uas yuav tuaj qhov twg tuaj saib tuaj tham Nkauj Lig li thiab. Ces lub sij hawm ntawd loj zuj zus tuaj nto nkauj lawm ces kho kho siab tas zog, vim yus yog ib tug ntxhais xwb tsis zoo li tej tub los yog tej nus. Tej nus ces lawv loj zuj zus lawv mus tau deb, ces lawv twb mus yos hluas nkauj mus yuav poj niam muaj nyab tas lawm. Tiam sis Nkauj Lig ces yog ib tug khaub ntxhais yog li niaj hnub mus liaj mus teb thiab nyob zov zos, ces yuav yog muaj hluas nraug tuaj tham xwb, yog tsis muaj hluas nraug tuaj ces koj yeej tsis nrog luag tej muaj hluas nraug li. Vim tej laus pheej mus nyob twj cuab thiaj li ua rau tej me tub me nyuam tsis muaj phooj ywg. Ces thaum no Nkauj Lig loj tuaj zuj zus ua rau nws kho kho siab tas zog. Ces Nkauj Lig tsuas yog niaj hnub nrog nws niam thiab nws txiv mus ua teb tas li xwb. Yog li nyob los muaj ib xyoo ntawd ces Nkauj Lig lawv txawm mus ua tau ib daim teb nyob rau puag tim lub me nyuam pob tsuas. Lub pob tsuas ntawd ces yeej yog ib lub tsis loj pes tsawg, xyoob ntoo tej yeej nti tas lawm, tiam sis mus luaj tau daim teb ces mam li pom xwb. Ces tab tom lawv luaj lawv daim teb mus xaus nkaus rau pem taw tsua, nyob rau pem muaj lub nyuag qab tsuas cau tsawv nyob rau pem. Ces Nkauj Lig txiv txawm hais tias laj laj ua tsev teb thiab ces tab tom muaj lub niag qab tsuas nyob rau pem, ces cia kuv txiav ob tug ntoo coj mus khaum rau tso, nqa ob nyuag cuam nqeeb coj mus vov rau xwb, es peb lam nyob rau pem qab tsuas pem. Ces Nkauj Lig txiv thiaj li txawm mus txiav tau ob tug nyuag ntoo coj mus khaum rau, ces fiab tau ob peb nyuag cuam nqeeb coj mus thaiv rau sab nram no, kom txawm ntuj los nag cua hlob los ho tsis txhob ntub lawv xwb. Ho nyob rau hauv no ces Nkauj Lig txiv kuj txhos tau plaub tug ncej siab txij hauv caug ntawd, txiav ib co xyoob coj los mus phua tsuam rau sab saud, kom lawv ho tau zaum es txhob zaum av ntawd xwb. Yog li ces nyob rau xyoo lawv mus ua lawv daim teb nplej ntawd, ces lawv los kuj mus ua tau ib daim teb yeeb nyob rau puag pem roob lawm thiab. Yog li ntawd tej thaum Nkauj Lig niam thiab txiv nkawd khoom, ces Nkauj Lig lawv tsev neeg kuj tag nrho mus ua daim teb ntawd. Ho yog tej thaum Nkauj Lig niam thiab txiv tsis khoom, ces Nkauj Lig kuj coj nws cov viv ncaus yog cov yau ua nws luag mus ua teb. Tej thaum yog cov yau ho tsis mus ces Nkauj Lig los yeej mus ib leeg thiab. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd Nkauj Lig niam thiab txiv lawv kuj txawm mus hlais yeeb tag rau puag pem teb lawm. Tseg Nkauj Lig thiab Nkauj Lig peb tug viv ncaus ntawd lawv nyob zov tsev. Ces nplej los kuj fab fab thiab, ces thawj ob hnub mas Nkauj Lig twb coj nws ob tug niam hluas ntawd nrog nws mus dob tau ob hnub nplej lawm. Ces ua cas los hnub ntawd nws muaj ib tug niam hluas txawm cia li mob mob taub hau thiab tsis tshua xis neej, tiam sis nplej fab fab tas zog, dob yeej tsis txawj tag li. Ces Nkauj Lig thiaj li yuav tau rov qab tuaj mus dob nplej rau puag tim teb. Nkauj Lig thiaj li txawm hais rau nws cov niam hluas hais tias, muaj ib tug niam hluas ntawd mob mob tsis xis neej lawm, ces kom hnub no cov niam hluas nyob tag nrho tso zov tus niam hluas ntawd, seb yog ib tsam tus niam hluas ntawd mob li cas no ces ho mus hais cov kwv tij, cov txiv hlob txiv ntxawm lawv pab tuaj saib. Tso liaj teb fab fab thiab ces Nkauj Lig yuav rov mus ua teb ib tsam mam li los. Ces Nkauj Lig txawm los mus ntim tau ib pob mov nplej xyaw mov pob kws. Lub sij hawm ntawd mas tseem txom txom nyem tas zog na. Ces cov laus ua teb mas yeej ua txog ob peb daig, tiam sis daim teb nplej no yog daim tsawg dua, ho daim teb pob kws thiab daim teb yeeb ces yog ob daig ntau tshaj. Rau qhov tshuav tej tsiaj txhuv thiab yog koj ua teb nplej xwb ces tej tsiaj txhuv ntawd yuav tsis tau dab tsi noj. Ces lawv thiaj li ua daim teb pob kws kom ntau tshaj, es kom txaus rau yus noj thiab txaus rau tej tsiaj txhuv noj thiab. Ho daim teb nplej ces yog daim lawv ua me ntsis, tau coj los mus noj tsiab thiab xyaw cov pob kws noj xwb. Yog li ces nyob rau hnub ntawd, Nkauj Lig thiaj li txawm ntim kiag tau ib pob nyuag mov pob kws tso rau hauv kawm, nqa ib rab txuas thiab nqa ib rab hlau. Ces nws thiaj li rov qab tuaj mus rau puag tim teb lawm. Mas hnub ntawd los yog ib hnub tshav ntuj nrig qab ntuj huv si, me nroj tsuag ntsuab xwb xiab, me kab me noog quaj zom zaws kho siab zim. Ces ua rau Nkauj Lig kho kho siab tas zog. Nws tuaj mus txog rau puag pem tog kev uas yog ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim lawv daim teb tim qab tsua tid, ces ua rau nws kho siab heev lawm lauj, nws thiaj li tsa suab hlo hais ib zaj kwv txhiaj taug kev tuaj mus. Txawm hais kwv txhiaj tuaj mus txog rau puag tim teb ces nws mam li tsum. Tiam sis nws kuj txawm los mus seev seev thiab hais tias, Lub ntuj aw lub ntuj, ua cas koj niam yuav txawj tsim, tsim tau me kab me ntsaum me nas me noog los mus nyob puv npo rau qab roob qab hav, luag nyob muaj txij muaj nkawm, tsis nco qab kho siab dab tsi. Es cas koj niam yuav tsim tau kuv los mus nyob ib leeg kho siab zim li no, tsis muaj ib tug phooj ywg nyob rau qhov twg mas kho kuv siab dhau lawm. Nkauj Lig kuj txawm los mus seev seev li ntawd, ntsia nuam yaj los mus rau paub nram qab teb rau puag tim tej roob, mas kho siab heev lawm lauj, tsis quaj los kua muag cia li ntws li lawm. Ces Nkauj Lig quaj quaj ib pliag nws mam li los mus ua teb. Ua cas Nkauj Lig nyuam qhuav los mus ua zoj teb xwb, ces nws txawm cia li hnov ib lub suab xuav xuav rau puag pem lawv lub tsev teb uas yog pem qab tsua pem tuaj. Nkauj Lig thiaj li tsa loo hau los mus saib rau pem no, txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob xuav kuj kaub los rau puag pem taw tsua pem lawv luag teb pem los. Nkauj Lig thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ntshe yog cov nus, lawv tuaj mus tua noog los yog mus dab tsi los ho. Ces Nkauj Lig kuj rov qab khoov los mus ua teb lawm. Tus tub hluas ntawd txawm ncaj nraim los mus rau nram Nkauj Lig. Nkauj Lig ib ke ua teb ib ke tsa hau rov qab tuaj mus saib seb yog leej twg. Ua cas thaum los mus txog ze no ho yog ib tug tub hluas txawv ntsej muag, ho tsis yog Nkauj Lig cov nus. Ces thaum no tus tub hluas ntawd twb los mus txog ze Nkauj Lig lawm, thiab Nkauj Lig los kuj txawm sawv tuaj saib saib nws. Ces nws thiaj li hais tias, Tus muam, koj tuaj ua teb los? Nkauj Lig thiaj li txawm ntsia ntsia thiab hais tias, Yog kawg os. Koj yog leej twg thiab mus dab tsi los koj ho los txog rau ntawm ko? Tus tub hluas ntawd thiaj li hais rau Nkauj Lig hais tias, Twb yog kuv nyob rau ib lub zos puag nraum ub nraud tuaj xwb os. Kuv tuaj tsham zoov rau puag pem no, kuv hnov koj hais kwv txhiaj rau puag nram no tuaj, es kuv thiaj li los mus xauj seb yog leej twg es yuav txawj hais kwv txhiaj kho siab ua luaj li no. Yog li ntawd tus hais kwv txhiaj ntawd yog koj los? Nkauj Lig thiaj li hais tias, Yog kawg os, tab sis lam hais xwb twb tsis txawj es. Ces thaum no tus tub hluas Hmoob ntawd Nkauj Lig yeej tsis paub xyov nws tuaj qhov twg tuaj li. Nws tsuas hais rau Nkauj Lig hais tias nws tuaj rau ib lub zos puag nraum ub nraud tuaj xwb. Ces txawm cia li los mus nrog Nkauj Lig tham, tham thiab tham ib pliag ces cia li los mus pab Nkauj Lig ua teb. Thaum no Nkauj Lig ib leeg xwb ces nws kho kho siab tas zog thiab. Ces tau tus tub hluas ntawd los mus nrog Nkauj Lig ua teb, nrog Nkauj Lig tham pem, ces zoo nkaus li ua rau nws cia li tsis kho siab tuaj lawm. Ces nyob rau hnub ntawd tus tub hluas Hmoob ntawd kuj txawm los mus nrog Nkauj Lig ua teb ib hnub. Mas nws hais rau Nkauj Lig hais tias nws lub npe hu ua Pov no. Ces nkawd twb ua ua teb los mus yuav tsaus ntuj ntawd, Nkauj Lig thiaj li txawm hais rau Pov hais tias yuav tsaus ntuj lawm, ces Nkauj Lig yuav mus tsev. Nyob tsam ib pliag Pov los ho yuav mus tsev thiab. Ces Pov thiaj li txawm hais rau Nkauj Lig hais tias yog li ntawd tag kis Nkauj Lig puas rov tuaj ua teb lawm? Nkauj Lig thiaj li txawm hais tias tej zaum yeej rov tuaj kawg, rau qhov teb fab fab thiab tshuav ntau ntau tas zog. Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv los tsis nyob lawm, yog Nkauj Lig tsis tuaj thiab ces yuav tsis muaj neeg ua. Ces Pov thiaj li hais tias yog li ntawd ces tag kis Pov rov qab tuaj nrog Nkauj Lig ua teb dua puas yuav tau? Nkauj Lig thiaj li hais tias ntshe nyob tsam Pov tsis khoom xwb, yog Pov khoom no ces rov qab tuaj los yeej tau kawg. Ces Pov thiab Nkauj Lig nkawd kuj txawm hais li ntawd tag, ces Nkauj Lig kuj rov qab los mus tsev, ho Pov txawm cia li rov qab rau puag pem luag teb lawm. Ces hmo no Nkauj Lig rov qab los mus txog tsev ces nws txawm zoo zoo siab tas zog lauj, rau qhov hais tias Pov yog thawj thawj tug tub hluas Hmoob los yog thawj thawj tus hluas nraug uas Nkauj Lig tau ntsib thiab tau pom. Ho Nkauj Lig los yeej nyob li ntawd ib leeg los mus tau ntau lub xyoo lawm, ces ua rau nws kho kho siab tas zog. Thaum nws pom Pov thawj zaug li ntawd xwb, ces twb ua rau nws nyiam Pov kiag lawm. Ces nyob rau hmo ntawd Nkauj Lig txawm cia li ua dab tub npau suav pom Pov thiab tau nrog Pov tham, tau nrog Pov mus ua si ib hnub. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd Nkauj Lig sawv los, los ua rau nws zoo zoo siab tas zog. Nws ua dab tub npau suav pom Pov, ces nws xav hais tias tej zaum yeej yuav tsum yog nws nyiam Pov heev lawm, es nws thiaj li ua npau suav pom Pov xwb. Ces nyob rau hnub no nws thiaj li txawm ua tsuag tsuag tshais rau cov yau noj tag, thiab hais rau lawv hais tias kom lawv zov tsev tso, nws yuav rov mus ua teb. Ces nws thiaj li txawm los mus ntim kiag tau ib pob mov thiab ntim kiag tau ib qho zaub ua su, nqa ib rab txuas thiab nqa ib rab hlau, nws thiaj li rov qab tuaj mus rau pog tim teb lawm. Ua cas nws tuaj mus txog rau tid no twb pom Pov tuaj mus nyob rau tim teb tos nws ua ntej lawm thiab, mas haj yam ua rau nws zoo siab tsis txawj tag. Nkauj Lig thiaj li hais tias, Pov, koj twb tuaj ua ntej lawm los? Pov thiaj li hais tias, Aws, kuv nyuam qhuav tuaj txog ib nyuag pliag no thiab xwb os, koj tuaj lawm los Nkauj Lig? Ces dhau qhov ntawd los mus hnub twg yog Nkauj Lig tuaj ua teb ib leeg, ces Pov pheej tab tuaj nrog Nkauj Lig ua teb, thiab nyob rau yav hmo ntuj los Pov txawm pheej tab niaj hmo tuaj tham Nkauj Lig. Ces thaum no Pov thiab Nkauj Lig nkawd txawm sib tham zoo zuj zus tuaj, ib tug nyiam ib tug heev, ib tug tso tsis tau ib tug tseg li lawm lauj. Ces Nkauj Lig niam thiab txiv nkawd twb mus pw rau puag pem teb yeeb ntshe yuav muaj li ib lub hlis ntau ntawd nkawd mam li rov los tsev. Los txog tsev ces kuj tsaus ntuj lawm thiab, yeej yog maub rau ib tog kev los mus xwb. Los mus txog, ces Nkauj Lig lawv twb pw tag mam li tsa Nkauj Lig sawv los ua ib qho me ntsis hmo rau nkawd noj. Nkawd noj hmo tag ces nkawd mam li los mus pw. Ua cas nkawd pw tib pliag zoj xwb ces zoo nkaus li txawm pheej tab hnov tus ntxhais Nkauj Lig mas tham luj loo luj loo rau tom nws txaj tuaj. Zoo li tus ntxhais mas tham muaj muaj siab tas zog, tham luag tham luag. Nkauj Lig txiv thiaj li txawm hais tias, Koj niam, yog muaj tus Hmoob twg tuaj nrog koj tus ntxhais tham, los yog koj tus ntxhais tuav mus theeb xwb na, koj sim mus xauj seb. Thaum no ces Nkauj Lig niam thiaj li txawm sawv los mus xauj no, ua cas los mus txog Nkauj Lig nws yeej pw nws tib tug tsog tsog zog xwb. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd Nkauj Lig nws twb yeej xub sawv ntxov los mus ua tshais ua ntej lawm. Nkauj Lig niam thiab txiv mam li sawv lawv qab los. Ua cas thaum pom kev, ob tug laus ua twb zoo saib no ua cas zoo nkaus li tus me ntxhais yuag thiab daj daj ntseg kawg nkaus li lawm. Ces Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, cas zoo nkaus li koj muaj ntsis yuag lawm? Tsis yog koj txiv wb mus pw teb ntev heev nej tsis muaj dab tsi noj koj thiaj li yuag lawm los? Nkauj Lig thiaj li txawm cev tes los mus xuas xuas nws ob sab plhu tag thiab hais tias, Kuv niam, tej zaum txiv neb mus ntev heev lawm neb rov los neb saib zoo li xwb os, kuv twb tsis yuag ne. Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Koj ham tsis yuag lawm tiag los mas. Tiam sis Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv los kuj tsis nco qab xav dab tsi ntau thiab. Nkawd tsuas xav hais tias tej zaum ntshe nkawd mus pw teb ntev ntev, es cov me nyuam nyob cov me nyuam tsis muaj dab tsi noj, es tus ntxhais thiaj li ib nyuag yuag zog lawm xwb. Ces tom qab thaum noj tshais tag Nkauj Lig thiaj li rov los mus ntim tau ib pob mov tso rau hauv kawm. Nkauj Lig thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, neb mus pw teb ua teb ntev ntev tas zog nyob tsam neb sab sab thiab ces neb nyuam qhuav los txog no xwb es neb kav tsij so tso. Tshuav ib qho nyuag teb me me khee tsis tag es hnub no kuv rov mus khee ib hnub seb puas tag, kuv mus ib chim kuv mam li los. Ces Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas me ntxhais, yog li ntawd no coj koj ob tug niam hluas nrog koj mus, nkawd mus pab koj ua thiab ua koj luag nyob tsam koj tsis tau luag. Nkauj Lig thiaj li hais tias, Kav liam los mas niam, nkawd los nkawd tseem yau thiab twb tsis tshua tau txawj ua teb, coj nkawd nrog kuv mus los nkawd twb ua tsis tau teb ces cia kuv mam mus xwb. Nyaj hnub no kuv mus khee ib hnub ces tas lawm. Ces Nkauj Lig txawm thab niam coj nws ob tug niam hluas nrog nws mus. Nws cia li los mus npaj zoj zeeg ces nws cia li rov qab tuaj mus rau paub nraum teb lawm. Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Ab, ua cas tus ntxhais no yuav mus coj txawv ua luaj li? Yav tag los ntawd nws yog ib tug neeg twb tsis tau luag kiag na, mus qhov twg los yeej yuav tsum muaj neeg ua nws luag xwb mas nws thiaj li mus na. Ces Nkauj Lig tus niam hluas nrab uas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 10 xyoo ntawd thiaj li txawm hais rau Nkauj Lig niam hais tias, Niam, tej zaum Nkauj Lig tus hluas nraug yeej nrog Nkauj Lig mus ua Nkauj Lig luag lawm os. Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Hauj yau, es koj niam pom Nkauj Lig muaj hluas nraug ntag? Nws thiaj li hais tias, Kuv tsis pom, tiam sis kuv nrog niam laus Nkauj Lig pw, mas kuv yeej niaj hmo hnov niam laus Nkauj Lig tham hluas nraug ne. Ces Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Koj tsis txhob dag dag os. Peb lub zos no nyob twj cuab xwb, twb tsis muaj ib lub zos twg nyob ze peb lub zos no li, es niam yuav muaj leej twg niaj hmo tuaj nrog Nkauj Lig tham na? Nkauj Lig tus niam hluas thiaj li rov qab hais tias, Tiag tiag ho niam, kuv yeej hnov niam laus Nkauj Lig niaj hmo nrog nws tus hluas nraug tham ntawm phab ntsa ntawd. Ub, yog li ces thaum no txawm ua rau Nkauj Lig niam xoom xaim lauj. Nkauj Lig niam thiaj li xav zoj hais tias, Yog li ntawd no ntshe muaj tseeb tiag li tus me nyuam hais pob. Rau qhov Nkauj Lig mus teb ib leeg xwb tiam sis Nkauj Lig txawm ntim ib pob mov loj loj tas zog li as. Ub, thaum no ces zoo nkaus li txawm ua rau Nkauj Lig niam lub siab tsis kaj kiag li. Nkauj Lig niam pheej tab xav hais tias, nyob ze rau ib cheeb tsam no twb tsis muaj ib lub zej lub zos yuav nyob rau qhov twg, yeej yog mus li ob peb hnub ke mas mam li mus txog rau puag nraum Hmoob zos xwb. Es ho yuav muaj ib tug hluas nraug qhov twg tuaj nrog Nkauj Lig nyob nrog Nkauj Lig tham heev npaum li ntawd. Cia ib tsam Nkauj Lig los mam li noog Nkauj Lig seb Nkauj Lig tus hluas nraug ntawd yog leej twg. Ces nyob rau hnub no Nkauj Lig kuj rov tuaj mus ua teb, mus txog rau tim teb ces Pov yeej nyob rau tid tos nws zoo li txhua txhua hnub lawm. Nkawd ob leeg kuj rov qab sib pab ua teb ib hnub tsaus ntuj. Hnub no ces nkawd kuj muab teb kheev ua tag nrho lawm. Ces Nkauj Lig thiaj li hais rau Pov hais tias, Pov, hnub no los ua teb tas lawm thiab tsis tas li ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tsev lawm. Yog li ntawd ces tej zaum tag kis kuv yuav tsis tuaj lawm os. Ces Pov thiaj li hais tias, Nkauj Lig, yog koj tsis tuaj lawm no koj yuav mus dab tsi? Nkauj Lig thiaj li hais tias, Cia seb peb puas mus ua lwm daim teb, ho yog tsis pais no ces tej zaum peb kuj so lawm thiab xwb. Ces Pov thiaj li hais tias, Nkauj Lig, yog koj tsis tuaj ua teb thiab yog koj niam nkawd los lawm no ntshe kuv yuav tsis tau ntsib koj lawm pob. Nkauj Lig thiaj li hais tias, Txawm kuv tsis tuaj ua teb lawm los koj mam li tuaj saib kuv tim tsev los mas. Ces Pov thiab Nkauj Lig nkawd kuj txawm sib sib tham li ntawd. Lub sij hawm no los yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces Nkauj Lig thiaj li txawm rov los mus tsev, ho Pov thiaj li nce ntawd rov qab rau pem luag teb lawm. Ces thaum Nkauj Lig rov los mus txog tsev, Nkauj Lig niam yeej tuaj zaum tib pob ntawm taw rooj tos Nkauj Lig. Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav mus los teb los lig ua luaj li, es koj ua teb puas tas? Nkauj Lig thiaj li hais tias, Niam, hnub no kuv muab teb kheev ua tag lawm. Ces Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Yog li ntawd los zaum ntawm no kuv sim nrog koj tham seb. Nkauj Lig thiaj li muab lub kawm coj los mus txo kiag rau hauv tsev, nqai lub tog tuaj zaum kiag rau ntawm Nkauj Lig niam ib sab thiab hais tias, Niam, koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham? Ces Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, hais tias koj tham tau ib tug hluas nraug no ne, yog li ntawd koj tus hluas nraug ntawd hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj, sim tham qhia rau niam soj. Nkauj Lig thiaj li ua ub a thiab hais tias, Niam, leej twg hais li ko rau koj na? Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Koj cov niam hluas hais ntag. Ub, thaum no Nkauj Lig paub hais tias nws niam paub qhov tseeb lawm lauj. Yog li ntawd Nkauj Lig ua tsis tau li cas, ces Nkauj Lig thiaj li tau qhia nws niam hais tias nws tham tau ib tug hluas nraug kawg. Nws tus hluas nraug ntawd lub npe hu ua Pov, nyob rau paub nraum Hmoob ib lub zos nraud tuaj. Nkauj Lig niam thiaj li hais tias, Nyob lub zos twg? Ces thaum no Nkauj Lig kuj tsis paub xyov lub zos ntawd hu li cas, vim Nkauj Lig los kuj tsis nco qab noog Pov lawm thiab. Nkauj Lig thiaj li teb rau Nkauj Lig niam hais tias, Kuv tsis nco qab noog Pov lawm, tiam sis thaum Pov tuaj pab kuv ua teb, Pov hais rau kuv hais tias lawv lub zos nyob ntawm peb teb ntsia ntsoov lub roob loj loj sab tid rau puag nraud lawm no, es nws tuaj rau puag nraud tuaj. Ob, yog li thaum no Nkauj Lig niam thiaj li ua plhu tuag tas thiab xav zoj hais tias, ntshe kuv tus ntxhais no tsis txim txiaj es nws tham tau hluas nraug dab lawm lauj. Nkauj Lig niam thiaj li hais rau Nkauj Lig hais tias, Nyob nraum peb teb nraud nws yuav muaj zos na. Nraud ces yog zoov txwj zoov laus zoov dub zoov doog lawm xwb. Ntshe yog koj tsis txim txiaj, koj mus tham tau hluas nraug dab lawm xwb os. Thaum no Nkauj Lig niam hais li ntawd rau Nkauj Lig ces ua rau Nkauj Lig ntxhov siab heev li lauj. Nkauj Lig mas yeej tsis xav hais tias Pov yuav yog dab, vim Pov yeej niaj hnub tuaj pab Nkauj Lig ua teb, niaj hmo tuaj tham Nkauj Lig. Nkauj Lig saib Pov yeej yog neeg, tiam sis qhov Nkauj Lig nyuaj siab mas yog nyuaj siab hais tias ua cas nws niam ho hais li ntawd rau nws. Nkauj Lig thiaj li hais tias, Kuv niam, koj tsis txhob hais li ko, nyob tsam ib pliag Pov tuaj hnov Pov tu siab rau kuv os. Thaum no Nkauj Lig niam los yeej nyuaj siab heev li thiab, ces nws thiaj li txawm ncaj qha los mus sab laj kiag rau Nkauj Lig txiv hais tias Nkauj Lig tham tau ib tug hluas nraug zoo li ntawd no. Ces leej txiv thiaj li ncaj qha los mus noog kiag Nkauj Lig tag nrho hais tias Nkauj Lig niam hais li ntawd uas yog li puas muaj tseeb. Nkauj Lig thiaj li hais tias muaj tseeb kawg. Yog li thaum no ces Nkauj Lig txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog li ntawd suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, koj niam wb txwv tuag nthi tsis pub koj mus ntsib mus cuag koj tus hluas nraug ntawd ntxiv lawm nawb. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab kiag xwb, lawv txawm cia li ua neeb ua yaig los mus kho Nkauj Lig, muab tsiaj muab txhuv los mus quas tus dab ntawd, yeej tsis pub Nkauj Lig mus rau qhov twg li lawm. Ces cov phooj ywg, nyob li tub ntsuag tsov ntu no, kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es sawv daws ho rub lub siab ntev tos saib nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum cas. Seb tus dab hav zoov ntawd ho puas yuav los mus tos los mus coj tau Nkauj Lig, los yog ho yuav muaj dab tsi tshwm sim txuas ntxiv nyob rau ntu tom ntej no. Es peb sawv daws mam li rov los mus sib ntsib dua nyob rau hnub tom ntej seb ho yuav zoo li cas. Yog li ntawd ua tsaug ntau.